vakarautaka vakalevu vua na Kalou. Vaka tale ga kina vua na iliuliu ni wasewase o Bau kei na veiliutaki ni lotu wasewase o Bau, me rawa niu bau mai vakaitavi tale ena bose ni yabaki 2017. Au a vakaitavi ena bose ni yabaki o Bau a caka eke ena gauna ka italatala qase tiko kina na italatala Wili Uluiviti. Ia sa duidui sara na gauna au sa vakila niu sa qase sara mai. Kerei kevaka e malumalumu vakalailai na rorogo ni domoqu ena bogi edaidai, kere saka nomuni veivosoti. Vinaka vakalevu turaga na italatala qase na nomuni nanuma meu mai vakaitavi ena bogi edaidai. Dua saka noda masu. Vinaka saka vakalevu kemuni na Kalou na gauna talei oqo ni vakatara tale kina meu bau mai tukuna na lomamuni na iwasewase levu vakaturaga o Bau kei na kena veidelaniyavu vakaturaga. Ni vakalougatataka saka na rorogo ni domoqu. Ni vakalougatataka saka tale ga na vosa ni gusuqu meu tukuna ga na ka o ni vinakata me tukuni ena bogi edaidai. Ni vosa mai na Kalou, ni vosa mai. Keimami sa vakarorogo na nomuni tamata. Ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga ka iVakabula. Na ivunau ena bogi edaidai e kau mai na lesoni tolutolu e cavuti vei keda ena bogi nikua. Kena imatai, Lako Yani na kena wase e 19. Kevaka meu wilika. Mo vosa vakaoqo vei ira na mataqali i Jekope, ka tukuna vei ira na Isireli, dou sa raica na ka kau a cakava vei ira na kai Ijipita, kei na noqu tabei kemudou cake mai me vaka ena tabanikeli, ka kauti kemudou mai vei au. Ia oqo, kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu, ka vakabauta na noqu vosa ni yalayala, dou na qai noqu iyau talei kei iyau lailai na veimatanitu kece ga, ni sa noqu ko vuravura taucoko. Lesu tale o Mosese, lai tukuna tale na vosa ni Kalou vei ira na tamata. Ra kaya vata mai na Isireli, na ka kece ga sa na tukuna o Jiova, keimami sa na cakava. Talai o Mosese, lako lai vakasavasavataki ira ena Veiyalayalati Vou, na itukutuku ni tucake tale mai na mate. Sa soli mai vei au na lewa kece ga mai lomalagi kei vuravura. Kemudou qai lako, vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga, vakavulici ira me ra vakabauta ka kece ga au a vakarota vei kemudou. Mo dou kila, au na tiko vata kei kemudou ena veigauna kece me yacova sara na iotioti kei vuravura. Na kena iotioti, na kena soli na kaukauwa me da lako ka lai cakacaka kina, qarava kina na cakacaka ni Kalou. Dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na qai dau tukuni au. Tekivu e Jerusalemi, Jutia, Samaria, ka yacova na ivakataotioti, na iyalayala kei vuravura. Na ilakolako kece ni tamata vakabauta e sema ki na nodra ilakolako taumada na tamata vakabauta na qase ni lotu. Sega ni dua na ilakolako vou. Noda ilakolako edaidai kei na veigauna mai muri e tiki ni lakolako makawa ka sema tu vua na Kalou na ilakolako. Na vosa e tukuni vei ira na qase ni Isireli. Na wase ni vola oqo eda rogoca kina, o na sa qai mai vakabau o Isireli me sa tamata digitaki ni Kalou. Qai tukuni e vica na ka lelevu vei ira. Matai, kevaka dou na vakarorogo vakaidina na domoqu, vakabauta na noqu vosa ni yalayala, dou na qai noqu iyau talei. Sa qai tu na cakacaka bibi me caka, me caka na veivakasavasavataki, me qai toso na ilakolako. Eda sema ki na itukutuku makawa oya ni mai lewa na noda lotu na noda Lako Yani vou. E sema tu ki na itukutuku eda rogoca ena bogi edaidai. Sega ni dua na noda ilakolako vata kei keda. Eda sema ki na itukutuku oya ka da sema tale ga ki na veika e gadrevi kina. Matai ni ka e vinakati, e tukuna na Kalou vei ira na Isireli, kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu. E viavia sega tu ni matata. Kevaka dou vakarorogo vakaidina ki na domoqu. Kena vakavavalagi e via matata. Kau mai na New International Version. If you fully obey my word. If you fully obey my word. Kevaka dou na vakarorogo ka talairawarawa ki na noqu vosa, dou na qai noqu iyau talei. Na vakasama ni vakarorogo kei na talairawarawa au via tekivu kina ena bogi edaidai. Ke dua beka na ka ena taleitaka vakalevu na Kalou vei keda na nona tamata, ena vakarorogo kei na talairawarawa. E dua na ka e talei meda kila na tamata vakabauta, na noda vakarorogo kei na noda vinakata meda talairawarawa vua na Kalou. E kila vinaka tu na Kalou na ivakarau ni yalo ka da cakava kina na noda cakacaka. Sega kina ni lutu wale ena mata ni Kalou na ka e cakava e dua na tamata ena nona vakarorogo kei na nona talairawarawa. Sa dua na matai ni ka e vakabibitaki vei ira na qase ni ra sa vakaio me ra na nona tamata. Matai, vakarorogo, talairawarawa. Fully obey my word. Na vakarorogo kei na talairawarawa vua na Kalou e vu mai na utoda mai loma. Lako mai kea na noda taleitaka ena lomada dina meda vakayacora na loma ni Kalou. Ka da qai taleitaka ena veigauna kece meda cakava voli na cakacaka ka da talai tiko kina. Au kila ni sega ni rawarawa na talairawarawa. Sega ni rawarawa. Ia sa dua na ka e gadrevi. E gadreva dina na Kalou na vakarorogo kei na talairawarawa. Ena sega ni qaravi rawa na cakacaka ni lotu kevaka da sega ni vakarorogo na qase, kevaka da sega ni vakarorogo na lewe ni lotu. Sa raica tu na Kalou na ka ena gadrevi me rawa ni qaravi kina vakavinaka na nona cakacaka. Sa vakaliuca sara ga mai, kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu, dou na qai noqu iyau talei. Na nona yaco e dua na tamata me nona iyau talei na Kalou, ena nona yaco e dua na vanua me nona iyau talei na Kalou, e koto sara ga ena vakasama ni nona sa yalodina ni vakarorogo e dua na tamata, vakarorogo vua na Kalou. Na ilakolako meda lako kina, na ilakolako oqo, sa dua na ka e gadrevi vakalevu kina na vakarorogo, talairawarawa. Ena sega ni marautaka na Kalou na nodra lako tu ena noda ilakolako, e so ra vakau lomadra tu ga, ra caka nodra tu ga. Na sega kina ni qaravi vakavinaka na cakacaka ni Kalou. Sega tale ga ni qaravi kina vakavinaka na Kalou o koya. Kemuni na wekaqu, ke dua beka na ka au nanuma meu vakabibitaka na bogi edaidai, sa rui bibi vua na Kalou o iko kei na nomu vakarorogo vua, kei na nomu vakayagataka na nomu bula mo ivakayaco ni nona vosa. Sa balavu na noda soqo, sa na via mo kauti keda yani vakatotolo. Sa qai tarava, kevaka dou na vakabauta na noqu vosa ni yalayala. Vakasama oqo e vakasama na rairai yaga meda raica tale kina vakavinaka na noda ilakolako na tamata lotu e Viti edaidai. Na ilakolako ka da vinakati meda lako kina, na ilakolako ni tamata vakabauta, na ilakolako ni tamata qaqa, na ilakolako ni tamata kaukauwa, na ilakolako ni tamata vakabauta, na ilakolako tale ga ni tamata dau caka ka lelevu, na ilakolako ni vakabauta. O ira kece era tamata vakabauta era dau vinakata mera cakava na ka sega ni sa caka oti e liu. Ka sega ni sa caka vei dua era na vinakata mera cakava. Ya na itovo ni tamata vakabauta. Ena dau vinakata me sivia kece na ka era cakava o ira era bula e liu. Ka ena via raica na Kalou na noda ilakolako. Vakaevei nomu vakabauta? Vakaevei na nomu vakabauta na Kalou? Au vakatalanoataka na lotu kaburaki, e dua na italatala qai lesi vou i Oneata. Sa maca na wai mai Oneata. Sa qai ra veivosaki na ivavakoso me sa caka na masumasu ni wai. Sega ni tiko kina o talatala. Sa siga Moniti me caka na masumasu. O talatala e dua tiko ga na ituvatuva ni nona via siga Moniti, a me lako i vale Walesi me lai qiri i Suva me so mai na wai. Era sa soqo kece tiko na qase ni lotu. Sa rauta rau na qase, sa via o talatala. O koya sa yali. Dou mada lakova. A qai lako na bui ni gone qo. Ni sa raici talatala ni sa vakaisulu tiko. Talatala, ko nu vakarau lako ki vei? Au via lako mada i vale Walesi. A cava nu lai valata? Nu lai qiri mada i Suva me sa bau kerei mada i Suva na meda wai. Ni rogoca na ka e tukuna na marama ni Oneata. Tata dau vala i vona ia ka o luka e talatala. O keimami sa dau sega ga wai, keimami sa soqo, keimami masuta Kalou, keimami vakabauta. Qai tukuna mai vaqo na bui ni gone qo, talatala, sa rui yawa sara o Suva. E voleka cake ga o lomalagi. Meda lako ga, meda lai kerekere i lomalagi. Bogi ga nikua sa taucauca. Sa viavia mada o talatala na. Ia sa vinaka, daru sa lako yani. Ena bogi ga ya e tau kina e dua na uca levu mai Oneata, lailai ga na vakete kei na dramu. Kaya o talatala, e vakavou noqu vakabauta. Ya na ilakolako ni vakabauta. A soko tiko e dua na waqa, kauti ira tiko so na daukaulotu mera lako i China. Qai lai ruru tu na cagi. Volekata e dua na yanuyanu, era dau kana tamata na itaukei ni yanuyanu. Sa qai ciri tu na waqa, e yacova ni sa voleka sara yani na yanuyanu ko e tiko kina o ira na dau kana tamata. Liutaka tiko na ilakolako e dua na italatala, Doctor Hudson Taylor. Sa leqa o kavetani ni sa voleka tiko na waqa i cakau. Sa qai lako o kavetani vei talatala, sa qai kaya, Reverend, kerekere, rawa ni dua mada na masumasu me so na cagi. Kaya mai vaqo talatala, vinakata e so na cagi? Birika rawa na laca. Ai, kaya mai vaqo o kavetani, au na rairai vaka na lialia meu sa lai birika rawa tu na laca ni sega na cagi. Kaya o talatala, kevaka na sega ni biri na laca au na sega ni masumasu. Na biri sara na laca au na qai masu. Rau sa veivosaki tiko. A qai tukuna o talatala vua, daru sa vakaoti gauna tiko. Lai birika na laca me lako mai na cagi. A qai lako o kavetani me lai biri, a qai sogosogo na nona katuba o Doctor Taylor. Qai masu vua na Kalou. Sa masumasu tiko, sa dua e tukituki na nona katuba. O cei qo? O kavetani. Sa vakacava? Sa sivia tale na cagi. A sivia tale na cagi. Sa rauta na masumasu. Na ilakolako ni vakabauta. Vakaevei na noda ilakolako ni vakabauta? Lewe ni wasewase o Bau kei na veika e tu me qaravi ena loma ni yabaki qo. Eda vakabauta tiko na Kalou koya eda vakabauta tiko. Ni rogoca na ka e tukuna na vunivola vei ira na Iperiu. Iperiu wase 6 tikina e 11. Kevaka sa sega na vakabauta, sa dredre sara meda vinakati. O ira era vinakata mera torova na Kalou, mera vakabauta ni sa bula ko koya, sa dau saumi ira tale ga era vakasaqarai koya. Na ilakolako eda lako kina yabaki qo, kemuni na turaga. Lakolako ni vakabauta. Keimami mai Suva, wase ni yabaki sa oti qo, keimami sa yalataka tale ga me qai Siga Tabu ni sevu. Keimami sa na dua vata kei Bau vata kei Rewa. Ni sa kau tale ga neimami isevu vata kei na ilavo ni cakacaka levu. Vinaka vakalevu turaga ni talatala qase. Sa lai mai ra bolebole mai Suva me ra sa kalawa ena ikalawa ni sa kalawa oti kina e Bau. Na noda lotu ena vakaraitaki tiko na noda vakabauta. Ke sega na vakabauta, eda na sega ni cakava rawa na cakacaka ni Kalou. Na cakacaka ni Kalou ena qai caka rawa ga ni da vakabauta tiko na Kalou. Ena qai talei na cakacaka ni da vakabauta tiko na Kalou. Ni da kila tiko ni Kalou oqo e saravi keda tiko. Qai raica tiko na ivakarau ni yaloda ena noda vakabauti koya. Ka talei na bula vata kei na Kalou oqo ni da vakabauti koya. Eda qai sarasara tiko ga ni sa cakava tiko na Kalou na nona itavi, da qai vakurabui na tamata ena veika sa vakayacori. Gauna au tekivu kina ivola, volavola ni lotu, au lewe ni vola levu, sega sara tu ga ni dua na ilavo ni lotu, sega ni dua na ilavo sede tu. Sa dau sua ga na cakacaka au sa vaqaqara yaqona. Meu mateni meu qai lako i vale meu kakua ni vakagauna vakasa. Ia sega na ka e dredre vua na Kalou. Sega na ka e dredre vua na Kalou. Sa vakurabuitaki ni sa rawa na veika e vakayacori, tu vakavinaka tale na noda lotu, ka saumi kece na dinau. Matai ni siga keirau lai cakacaka, keirau sa yaco yani valenivolavola, keirau sa lai cakacaka. Vesu ruarua ni rau motoka kei Doctor Tuere, ni lai saumi kina na city rate ni lotu. Dela ni gauna dredre oya. Ia sega na ka e dredre vua na Kalou. Sega na ka e dredre. Da vakayacora na loma ni Kalou ka vakasaqara. Na noda lakolako ni vakabauta eda sema ga kina vei ira sa liu vei keda. Sa liu o Eparama. Sa liu o Ilaija. Era sa liu na qase. Keda eda sema vei ira. Na vakaevei na itukutuku ni noda vakabauta, ni da sa liu yani era qai lako mai na muri keda mai, ra qai tukuna na itukutuku ni noda vakabauta o keda eda bula tiko ga. Gauna ga sa lai tukuni kina vei ira na tamata na ka e tukuna na Kalou. Kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu, vakabauta noqu vosa ni yalayala, dou na qai noqu iyau talei. Tukuna tale vei Eparama, Eparama, vei Mosese, e vakasavasavataki ira. Ko na tiki ni lakolako oqo, sa tu na vakarorogo kei na talairawarawa, tu na vakabauta, ia e vinakati kina na savasava. Vinakati kina na savasava. Ena sega ni da lako vata kei na Kalou oqo ke da sega ni savasava. Koya mo dou qai savasava, me vaka au sa savasava, o yau o Jiova na nomudou Kalou. Meu talanoataka vei kemuni e dua na italanoa. Era bose tiko na italatala qase mai Davuilevu. Au sa qase levu tiko. Keimami sa veivosaki tiko. Keimami sa qai lai veivosakitaka na vosa nei Jisu, na vosa na yalo na Kalou. Ira era via lotu vua, e dodonu mera lotu vakayalo ka lotu vakaidina. Na lotu vakacava? Na lotu vakayalo kei na lotu dina. Ra qai solia na nodra theology na qase. A tokatoka e dua na qase ni Bua. Sa laviliga toka o koya me bau vosa tale ga. Tu cake o koya qai kaya, keimami sa matalau a vuli ga i Davuilevu, a rogoci kemuni a vuli mai palagi. O munu vakamacalataka a lotu vakayalo kei na lotu dina. A lotu vakacava? A lotu vakayalo kei na lotu dina. Vei keimami na vuli ga i Davuilevu, a lotu vakayalo kei na lotu dina, a lotu savasava. Qai tukuna o koya, e savasava i ke, e savasava i ke, e savasava i ke. Qai savasava na ligaqu, savasava noqu me veimaliwai. Ya na lotu savasava, lotu vakayalo, lotu vakaidina, lotu savasava. Ia savasava i liu na lomaqu. Qai tarava na gusuqu, qai tarava noqu vakasama. Qai vakasavasavataki noqu veiwekani, noqu veimaliwai kei ira na tamata. Qai tenei otioti na ligaqu me savasava. Ke sega ni savasava na ligaqu, sega ni savasava o yau. Ke sa cava tu na nomu itavi, sega ni sa savasava. Ke sa bera ni oti nomu cakacaka levu, sa bera ni savasava. Na lotu vakayalo, lotu vakaidina, lotu savasava. Sa mate e dua na loya levu. Sa qai tukuni ni yaco yani na yalona i lomalagi. Tu sa toka na taukei ni matamata e rua. O koya sa qai digia me lako ena matamata vulavula. Tu sa taro mai, o ni kila ni dodonu mo ni curu i vei? Au kila ni dodonu meu curu ena matamata vulavula. Oi. Ia na matamata vulavula ena vakatau tiko ga na ivola ni bula. Ke tiko kina na yacamu ena tadola vei iko na matamata. Kaya na marama na loya levu oqo, au sa kerekere meu bau laurai mada na yacaqu de sa tu kina. Sa lai cava na e cava tu kina volavola, tu sa kaya mai na Taukei ni matamata, vosota sara. E sega ni tu na ivola oqo na yacamuni. A qai veirataki tu na loya oqo, a qai kaya mai, e vei na vanua e ke dau caka kina appeal? Tou qai kaya na taukei ni matamata vulavula, lako na matamata loaloa. O ira na Prime Minister, o ira na Chief Justice, Solicitor General, Attorney General, ra wawa appeal tiko e kea. Lako, lai tomani ira. Na matamata oqo e nodra ga era vulavula. Nodra ga era savasava. Sa vulavula tu na ka e tu kina. Koya ga e vulavula mai. Na lako ena matamata vulavula. Na lako i lomalagi. A ilakolako ni savasava. Keda vinakata me na cava e kea na nomu ilakolako, vakasavasavataki iko. Me savasava i liu i ke. Dua na cauravou lai kerei Jisu. Kemuni na Turaga, au na via muri kemuni. Ia ni laivi mada meu lai buluti tamaqu. Ke bulu rawa tamaqu, au na qai muri kemuni. Ia sega ni kila na cauravou oqo, ko qai lewa na veibulu a tu oqo. Ko qai lai via kerea me lai wawa veibulu. Ni rogoca na ka qai tukuna o koya e lewa na veibulu. Koya ga e mate e buluti koya. Laivi ira na mate me ra dui buluta na nodra mate. Koya ga e mate e buluti koya. Vei sa bau raica e dua na tamata e mate ni veibulu tiko? A? Sa raica e dua na tamata mate ni veibulu tiko? Ia na ka e tukuna o Jisu, koya ga e mate e buluti koya. Koya ga e mate tu vakayalo, nomu itavi na buluti iko. Ena sega tale ni dua ena buluti iko, iko ga nomu itavi na buluti iko. Mate ni nomu itubutubu, o tukamu se o cei, e sega ni kila, na tiko ni sega. Dua ga na mate o lewa. Ya na nomu mate vakayalo. Me sega ni dau maroroi na yago ni mate. Sega, sega ni dau maroroi. Da lako mai oqo me da mai bose. Au nuitaka ni da na lesu, da na lesu ni savasava. O cei na baci kauta lesu tale na yago ni mate ni nona koro? Sega ni savasava. Kauta lesu tale na yago ni mate ni nona koro. Sa kila ni ka boi ca bo na yago ni mate. Kila na vanua ni lai tu kina. Lai maroroi tu na yaloda. Ko na nona itikotiko na Kalou sa vakadukadukalitaka na ivalavala ca eda cakava ena veisiga. Ni rogoca na ka e tukuna o Jisu, koya ga e mate e buluti koya. E nomu itavi ga mo buluti iko, mo buluta na nomu mate vakayalo, o na qai rawa ni savasava. Kevaka e sega ni o buluta ya, o na sega ni savasava. Tukuna na Kalou vei Mosese, Mosese, vakasavasavataki ira. A ilakolako oqo vata kei na Kalou, a ilakolako ni savasava. A ilakolako ni savasava, a ilakolako ni qaqa. Ke da dukadukali, da na sega ni qaqa rawa ena dua na gauna. Ni da dukadukali tiko, ena yawa mai vei keda na Kalou. Eda na sega ni qaqa rawa e dua na ka vinaka. Ni da na savasava, ena qai tiko vata kei keda na Kalou. Rogoca na noda masu, vakalougatataka na ka eda cakava. Ena qai levu na ka lelevu eda cakava. Ni sa savasava na ligada, qai vakalougatataka na Kalou na cakacaka ni ligada. Meu sa gole yani na Veiyalayalati Vou. Na itukutuku ni tucake tale mai na mate. Soli mai vei au na lewa kece ga mai lomalagi kei vuravura. Mo dou qai lako. Ko na ilakolako ko eda lako tiko kina oqo, e sema tiko kei na ilakolako ya, kei na veitalai oya. O koya mo dou qai lako. Dua na sere keimami dau lagata vakalevu ena vuli talatala. Lako ga, lako ga na talai ni Kalou. Sala e vaka na Karisito. Dau cakacaka, dau yalogu, ni dau totaka na nona matanitu. Na vakasama ni noda vakarau tu meda lako. Au tukuna vei au, ni koronivuli ni lotu ena iwasewase o Bau, e ono ga na gone era tiko kina. Era sega ni gone ni wasewase o Bau. Era gone ni wasewase tani. Kena ibalebale sa sega tu ni da qai vakauqeti ira na isausau vou ni noda vanua e Tailevu, me ra bau lai veiqaravi ena cakacaka vakaitalatala. Sa sega tu na noda veivakauqeti. Au nuitaka ni da na raica ena bose ni yabaki oqo na kena qaravi vakavinaka na koronivuli oya, kei na noda vakauqeti ira na itabagone ni noda veikorokoro. Ni tu eso na cakacaka talei ka rawa ni ra vakayagataka kina nodra bula me ra yaga me ra tamata ni Kalou. Au sa via kerekere ena bogi edaidai, eda yalovinaka na qase ni veivalenilotu, na qase ni veitabacakacaka, ni na italatala, ni vakauqeti ira na itabagone me da vakayagataka na koronivuli vinaka sa tara tu ya, Era qai mai vakayagataka na gauna ni veiwasewase tani. Sega ni da vakayagataka o keda e wasewase o Bau. Na noda ilakolako e tu mai dakuda na kaukauwa levu ya. Kaukauwa levu mai lomalagi kei na kaukauwa levu e vuravura, nona kaukauwa ni Kalou, koya eda lako kaya. Sa dua na ka talei na ilakolako. E rua na ka me lai caka, vakabibitaki me caka. Matai, na veivakalotutaki. Kena ikarua, na vuli. Rua na ka oqo sa vaka e dau sega soti ni gole vakabibi ena noda veivavakoso lotu. Qai tu au sa mai raica ena dua na dela ni gauna ni sa malumaluma na ivavakoso lotu, ni sa sega na vuli. Nodra vuli na lewe ni vavakoso lotu. Sa qai keitou vakabulabulataka tale na gauna ni Tui Kilakila me sa caka na veituberi ena loma. So na gauna sa kua na vunau, me sa caka mada na vuli. Na vunau e dua ga e vunau tiko yani, da qai vakarorogo. Da vinakata se da cata, da qai galu tu ga. Ia na vuli ena vakarabailevutaka na noda ilakolako. Ni rawa ni da vosa, rawa ni da tukuna mai na lomada, rawa ni da taro, vakarabailevutaka na noda vakasama. Ka e vakaroti ena itukutuku ni Tucake Tale, lai caka na vuli. Me caka na vuli ena noda veitabacakacaka. Me ra tuberi na noda ivavakoso lotu ena veivakavuvuli bibi ni noda lotu. Kena ikarua na cakacaka ni veivakalotutaki. Ni sa sega ga na veivakalotutaki, sa na lailai tiko ga na tamata era soli bula. Na cakacaka ni soli bula ena noda lotu, levu duadua ga era soli bula tiko ena gauna e caka kina na veivakalotutaki. Ka e rua ya e soli kina na kaukauwa. Na lai caka vuli, na veivakalotutaki. Au nuitaka ni yabaki oqo ena vakabibitaki ena wasewase levu o Bau na vuli vata kei na veivakalotutaki. Meu tinia, e soli tu na kaukauwa levu duadua e vuravura me da kauta. E soli tu na kaukauwa levu ya me da lako kaya. Soli tu mo kauta me nomu mo vakayagataka. E levu na gauna eda sega tu ni vakayagataka na kaukauwa ya. Dua na vakacalaka levu eda cakava tiko na tamata lotu. Vakacalaka levu duadua ya, ni sa soli tu na Kalou na kaukauwa, eda qai sega ni vakayagataka. Dou na rawata na kaukauwa, lako mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na qai dau tukuni au, tekivu i Jutia, Jerusalemi, Samaria, me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Kemuni na lewe ni wasewase levu o Bau, au nuitaka ni veivakalotutaki kei na vuli ena vakabibitaki ena loma ni wasewase, ena loma ni yabaki vou vakalotu, ena noda ilakolako vou ni lako yani vou, meda sa lako tiko kina. Meu tinia na noqu vunau ena mataka edaidai. Me cagi donu na wasewase levu o Bau, yabaki 2017. Eda kalougata ni mai liutaki keda ena dua na italatala qase vinaka na gauna oqo. Ni sa na vakila na iwasewase o Bau na veika sa rawa. Ia sa vo meda vakayagataka vakavinaka sara na veiliutaki vinaka ma qosa a tu vua me baleta na qaravi ni cakacaka ni Kalou ena noda iwasewase. Meda lesu ena noda veitabacakacaka, ni da sa tamata savasava, ni da sa tamata vakavoui, ka da sa lesu tale ga ni da kauta lesu na kaukauwa ka sa soli tu ni oti na tucake tale mai na mate. Sa solia vei keda na Turaga o Jisu na kaukauwa ya me noda ikaukau, me da vakayagataka, me da cakava kina na noda cakacaka. Au nuitaka ni da na vakayagataka na kaukauwa levu oqo me qaravi kina vakavinaka na cakacaka ni Kalou, qaravi kina vakavinaka na vanua, qaravi kina vakavinaka na cakacaka kece ga e soli vei keda na tamata lotu, ni tuberi keda na kaukauwa ni Kalou na Yalo Tabu. Eda sa masu. Vinaka saka vakalevu kemuni na Kalou na bogi edaidai. Vinaka vakalevu nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nodra sinai na turaga, na marama, na lewe ni wasewase levu o Bau. Ni sa cabora vei kemuni na bose ena vakayacori, ni qai vakalougatataka me vaka na gagadre e tu vei keimami, mo ni vakalougatataki keimami, keimami vakayaco ga ni nomuni lewa. Keimami masu ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. ka ni veiwalitaka ena bogi. Kemuni na noda o ni vakarorogo tiko mai. Drau na lotu tiko, drau na caka lotu tiko, ni lala tu na loma ni rara. Keirau sa kaya vei rau na veitokani qo, keirau vakavinavinaka ni sa lala na irairai vakatamata. Keimami vakabauta ni sa oba vakaoba na lewe i lomalagi era sa tiko ena rara oqo, me vaka raica na nona cauravou na parofita ni sa rere, qai dolava matara, vakamatamata-raitaka na matana, ni sa wavolivoliti rau na oba vakaoba na mataivalu, me raica ni sa oba vakaoba vakavuqa vata na mataivalu vakalomalagi era sa tiko vata ena nona iserau. Kemuni saka na wekaqu, via dolava na vakasama ni imatai ni siga ni solevu ena lesoni ena Luke na kena wase e 17. Ka vakalekaleka sara ena mataka edaidai ena vosa ka dolavi kina na lesoni ena kosipeli sa vola ko Luke ena kena wase e 17. Sa qai kaya vei ira na tisaipeli ko koya, e dredre sara me sega ni yaco na veivakacalai. Ia sa na ca sara vua sa vakavuna na ka oqo. Sa vinaka vua kevaka sa vauci domona e dua na vatuqaqi levu, me qai biu ko koya ki na wasaliwa, ka ca ni sa vakacalai e dua vei ira na lalai oqo. Ia na vanua au via vakotori keda kina ena imatai ni siga edaidai. A qai kaya vei ira na tisaipeli, e dredre me sega ni yaco na veivakacalai. Ia sa na ca sara vua sa vakavuna na ka oqo. Au digitaka na lesoni baleta ni lesoni oqo kei na vosa oqo a cavuta na Turaga o Jisu Karisito. A lutu mai na gusuna na Mesaia na iVakabula kei vuravura, ni vakarautaki ira tiko na nona tisaipeli me ra na qai tomana na cakacaka ni kena vakatetei na itukutuku vinaka kei Karisito, o koya sa sega ni mate rawa, sa yaco tiko ga me yacova na siga edaidai. Kemuni saka na wekaqu, na vuvale vakayalo ni vakarorogo ena mataka edaidai. Kemuni na tiko oqo ena noda rara, kemuni na vakarorogo tiko mai ena nomuni veicili, kemuni o ni vakarorogo tiko mai ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura ena mataka edaidai. Oqo na ulutaga au via vagolei keda kina ena mataka lailai. Na vuravura ni vakavuravura. Na vuravura ni vakavuravura. Oqo na itabagauna e donumaka e dua na itabatamata. Sa kena gauna na vuravura ko eda sa tiko kina oqo. Na vuravura, na noda vuravura sa na vakavuravurataki. Ena kena vosa vakaperitania, oqo na ka sa yaco tiko ena noda vuravura levu. Secularization or secularism. Na vuravura sa na cicivaki vakavuravura. Sa na sega sara ni na dokai eke e dua na domo ni Kalou se domo ni lotu. Sa na yali na domo ni vakaturaga. Oqo na ka au via dusia. Oqo sa vosa oti sara kina na Turaga o Jisu ena loma ni 2000 vakacaca na yabaki sa oti. E dredre me na yaco, e dredre sara me sega ni yaco na veivakacalai. Ia sa na ca sara vua o koya sa na vakavuna. E vinaka cake me vesu ina domona e dua na vatuqaqi levu me qai biu ena wasa titobu. E sa qai nona yasana ga na Kalou. Kena ibalebale, na ulutaga ena mataka edaidai, kemuni na vakarorogo tiko ena lotu, na kena dolavi na macawa ni solevu, na noqu ulutaga, na vuravura ni vakavuravura. Oqo sara ga na kena gauna eda sa tiko kina na itabatamata ena gauna oqo. Oqo na vuravura ni vakavuravura. Secularization or secularism. Sa na sega kina, au sa cavuta tale, au sa na cavuta vakarua. Oqo na gauna sa tekivu rogo levu tiko ena noda vuravura ni sa na sega ni rogoci na domo ni Kalou, sa na sega ni rogoci na domo ni lotu, sa na sega tale ga ni na rogoci na domo ni turaga se vakaturaga, sovereignty or monarchy. Sa na sega ni na qai rogoci, sa na sega ni qai dokai. Oqo na gauna sa na cicivaki vuravura kina na vuku ni kai vuravura. Oqo na itabagauna sa parofisaitaki oti mai na veigauna sa oti, ni sa na kena gauna eda sa na tiko kina edaidai. Au nanuma ni yaga meu vakayadrati keda ena vakasama oqo. Na gauna eda sa donumaka, era tukuna o ira na dau ni parofisai ni sa lutu tiko ena ikalima ni tabagauna, the fifth category. Na ikalima ni tabagauna ko eda sa donumaka tiko na kai vuravura ena gauna oqo. Meu tukuna ka vakamatatataka me vaka ra vosa kina na dau ni parofisai ena iVola Tabu. Na imatai ni category, na gauna ka bulia kina na Kalou na vuravura. Vakatulewa na Kalou ena nona vuravura. Lewa na Kalou na ka kece ga. Drau tiko i ke, drau kania na ka oqo, tabu oqo, drau vakatawa na ka oqo, oqo na ka mo drau cakava. When God rules, reigns, qo na gauna ka nanuma taumada na Kalou ni na cicivaki vakavinaka kina na noda vuravura. Na ikarua ni tabagauna, se second category, ko na vanua eda sa lako curuma oti mai, na gauna sa mai lutu kina na tamata, the fall of man. Na ikarua ni tabagauna oqo, na gauna sa mai tubu toka kina na noda vuravura ni sa vakanadaku na Kalou. E sega tale ga ni veiyawaki na gauna e lutu kina na tamata, me ra sa vakacicivaka na noda vuravura o ira na tamata e digitaki ira na Kalou. Me tekivu mai vei iratou na peteriaki, kauta vei Mosese, me yaco sara ki na gauna sa oti kina na dauveilewai, qo na gauna e cava kina na veiliutaki ni tamata ni Kalou. Na ikatolu ni tabagauna na iVola Tabu, na gauna ni vakatui, me tekivu vei Saula, ka kauta vei Tevita, vei Solomone, me yacova na gauna sa mai lutu oti kece kina na vakaturaga se vakatui e vuravura. Sovereignty of a monarchy, monarchy system. Da vakavinavinaka ni dua na matanitu ena Pasifika sa maroroya tiko na itutu vakatui, na veiliutaki vakatui, vakaturaga, qo na matanitu o Toga. Au kila ni sega ni dua na lewe i Viti ena sega ni buawa na matana me raica ni matai ni ka ni gauna e cicivaki kina, se sa tekivu kunekunetaki na vakasama ni secularism, sa na bale na ka kece ga. Sogoti na lotu, kakua ni rogo na domo ni lotu, voroki na lewa vakaturaga ni noda vanua. Au sega ni via laveta e dua na ka, au vinakata me da raica na itoso ni tabagauna. Kemuni na tiko ena mataka edaidai, ni sa toso e dua na itabagauna me toso vata tiko na noda raica tiko na kai vuravura na vanua sa toso tiko kina na gauna. Voroki na Bose Levu Vakaturaga, qo na ka sa yaco, sega ni yaco i Viti, sa yaco tiko ena noda vuravura. Me sa cicivaka na noda vuravura na kai vuravura. Au nanuma na italanoa kei Jeke vata kei na vu ni bean. Ni sa yaco yani o Jeke, Jack and the Beanstalk. Sa yaco yani o Jeke ina nodra loma ni vuravura na tuwawa. Sa tekivu rorogo na tagi ni toa. Sa tekivu kida na tuwawa levu. Qo na nona vosa na tuwawa levu. Au sa boica na iboi ni kai vuravura. I can smell the smell of a human flesh that comes from a different world. Qai via vuni o Jeke, sa boici koya oti na tuwawa. Au sega ni talanoataka vakaoti. Qo tale ga na ka sa boi levu ena noda vuravura, na iboiboi ni kai vuravura, baleta sa cicivaka tiko na vuravura ni Kalou na tamata vakavuravura. Na vuku ni vuravura oqo, na kaukauwa ni vuravura oqo. Dina se sega ni dina, Kalou se tevoro. Na wekaqu, mo kila, eda sa tiko na dela ni gauna ya. Au via dolava na vakasama ena mataka edaidai, meda kila tiko. Kevaka au tukuna e dua na kena ivakadinadina ni vanua era vosa kina na parofita, era sa vosoti kina o ira na dau ni parofisai, au wilika vakalekaleka na iVakatakila na kena wase 17. Qo na gauna eda sa donumaka tiko edaidai. Na iVakatakila, Revelation chapter 17, verse 4 to 6. Revelation chapter 17, verse 4 to 6. Qo na vanua e tukuna kina: A sa vakaisulu na yalewa oqo ena isulu lokaloka kei na isulu kulakula. Sa vakaiukuuku ena koula kei na vatu dredre tale ga, kei na mataniciva. A sa taura e ligana e dua na bilo koula. A sa sinai na kena ca na kena dukadukali ni nona dautagane. A sa volai ena yadrena na yacana vakaoqo: Sa sega ni kilai o Papiloni na ka levu, a tinadra na dautagane kei na veika vakasisila kei vuravura. Ia kau a raica na yalewa sa mateni ena kedra dra na tamata yalododonu, kei na kedra dra na tamata era sa era sa mate ena vuku i Jisu, ia ni kau a raica, kau a kurabui vakalevu kina. Qo sara ga na gauna sa vosa tiko kina na iVola Tabu, kemuni na wekaqu, qo na kena gauna. Eda sa raica tiko na kena photocopy na gauna qo e Viti. Sa yaco tiko mai na veiyasai vuravura ena dua na video clip ena macawa sa oti, ena dua na matanitu mai Aferika. E dua na turaga, e dua na gone yalewa lotu vaKarisito, e tabaka mai ni sogota o ira na extremist e dua na valenilotu ni lotu Katolika mai Aferika. Qo e yaco ga ena siga Moniti ena macawa sa oti. Au sega ni vinakata me ca na lomamuni. Au vinakata mo ni raica na tabagauna eda donumaka. Era sa lotu tiko, era qai vesu mai, sa waqa tu na buka i tuba, era qai tavu bulabula. Gauna era sa tavu bulabula kina, sa cavuka na nodra icegu, era qai tuvani ena mata ni valenisoro, ena nodra valenilotu. Era sa qai vola ena dua na placard levu, ni sa tabu dredre sara me vakayacori ena loma ni soqosoqo na vakabauta vaKarisito. That there is no other name on this ground, on this earth. Qo na ka sa yaco ena dela ni gauna eda donumaka. Ia qo e dua na itukutuku vuni ka vakatabui me kakua ni veisoliyaki ena loma ni vanua vakaAferika. Ka ra tukuna kevaka e veisoliyaki ena monalivaliva, na totogitaki na itotogi bibi, me vaka o solia tiko e dua na itukutuku ni yaloyalo ca, pornography. Kevaka o pasitaka e dua na itukutuku ni lotu vaKarisito, qo na itotogi bibi ena matanitu oya. Au sega ni vinakata, kemuni na vuvale vakayalo, eda mai tekivuna na macawa oqo me tubu e yaloda na loma ca, baleta qori na vanua tale ga au na via tara. Au vinakata meda yadra, meda tucake, meda raica na gauna. Au kerea tale ga mo ni vakadewataka donu. A via veisautaki na noda kuila ena veisautaki vakarawa. Vakacava? Me sa kau laivi na kauveilatai ka pasitaki mai Peritania, ko e tiko ena maliwa ya. Sa kau laivi na rerevaka na Kalou ka doka na Tui. Qo na kena gauna. Vinakata se sega ni vinakata, whether you like it or not, qo na kena gauna, sa na yaco ga mai meda na ciqoma. Oqo na gauna ni bolebole ki na vuvale vakabauta. Keda na vuvale da vakabauti Jisu e Viti, e vuravura. Vosota, da sa na cici duadua ena loma ni gauna oqo. Sa vagalalataki na veivamataveilewai lelevu. Highest court, almost all, 90% of the high court in all the continents of this world. Sa vagalalataki kina ko na yavu ni matai ni yavu ni vakavulewa ka biu e vuravura ena ivunau e 10. Me sa dui cakava ga na nona vakatulewa me donu ga vei ira na kai vuravura. E vica na ka au via vakabibitaka na mataka edaidai. Ena rarama niu sa dusia na lesoni ena mataka nikua. E dredre sara me sega ni yaco na veivakacalai. Ena cava vakalevu vei koya e vakavuna. Ena tikina e 3, kemuni na wekaqu, dou raici kemudou vinaka. Kevaka sa cala vei iko na wekamu, vunauca. Kevaka sa veivutuni, kakua ni cudruvi koya. E? Kevaka e cala vakavitu, vosoti koya vakavitu. Ciqomi koya vakavitu. Qo na ka au via dusia. Meda kakua ni rawai na tamata vakabauta ena vuku ni gauna eda sa donumaka. Do not be tempted. Kakua ni rawai. Me dei vakavinaka ena vu ni yaloda na noda vakabauta. Kevaka sa na mani yaco mai, meda kakua ni veicati se veidusimaki. Me kakua ni yaloda, me kakua ni yali mai na mata ni yaloda na ivunau ni Kalou, na ivunau i Karisito. Lomani koya ena kemu meca. Na vosa nei Jisu, ke sa sabica na babamu i maui e dua na tamata, solia tale vua na kena imatau. Kevaka sa kaya e dua mo drau taubale ena 1 na maile, kuria tale ena 2 na maile. Me ra kilai tiko na tamata ni ra tamata vakaduiduitaki na tamata lotu vaKarisito ena gauna oqo, na lotu Wesele ena gauna oqo. Kakua ni cata e dua na tamata. Kakua ni cudruva e dua na tamata se dua na matatamata. Meda maroroya tiko na gauna oqo na ivunau ni Kalou ena yaloda, me rawa ni da bulabula tiko kina ka vakaduiduitaki mai na ka kece ga. Au nuitaka ni sa sobu kece i bulu na nomuni vaci na tagane ena yabaki oqo. Eda sa vakanamata na vula i kelikeli, na vula i matumatua. Keda kece na tagane ni lotu Wesele e Viti nikua, kevaka qai sega ni dua e dua na nona were ni uvi ena loma ni yabaki qo, ia waraka na vuna i matumatua, ni ra rai sobu ina qele na tagane, rai cake o iko i vuna. Waraka me vula, me vuavua vinaka i cake, ra yadua na doko na tagane i ra, dua na nomu iqila i cake. Iko kelia na nomu isevu i vuna i cake, ra kelikeli na tagane i ra. Kakua sara ni vakacalai. Kevaka sa mani veisau e dua, vunauca vakavinaka. Tukuni Jisu tiko, tukuni Jisu tiko vua. Kakua ni cata, kakua tale ga ni o veiba, tukuni Jisu tiko me yacova ni sa veivutuni. Kevaka e cala vakavitu, vosoti koya vakavitu. Qo na ka e tukuna na lesoni ena mataka edaidai. Kevaka sa cala vakavitu vei iko ena siga e dua, ka saumaki vakavitu vei iko, ka kaya, au sa veivutuni, kakua ni cudruvi koya. Na katuba ni nona loloma me vakavitusagavulutaki na vitu. Na nomu loloma, na noda loloma na tamata vakabauta. Na gauna eda sa na sogoti keda kina, o iko na wekaqu, o sa na curu ina category 5 ni vuravura eda sa na lako tiko kina. Qo na ka levu au via dusia ena mataka edaidai. Qo na gauna ni vuravura cicivaka na kai vuravura. Na vuravura ni vakavuravura. Na ikarua ni ka au via vakabibitaka ena veika au sa vakaraitaka oti, e tukuna na tikina e 5, Luke 15, tikina e 5, 17, tikina e 5. A sa kaya vua na Turaga, o ira na apositolo, ni vakalevutaka na neitou vakabauta. Infuse your spirit into our souls, that our souls and our faith grows bigger and larger. Dear sir, ni ceguva na yalo i keimami, me rawa ni keimami vakalevutaki, me vakarabataki na neimami vakabauta, o koya wale ga keimami na qai veiraurau kina kei na veisau. Au kevaka e dua na ka au via tataunaka ena noda ilakolako vakayalo na lotu Wesele ena gauna oqo, me kakua sara ni tavuti e dua na vutida ni da toso me da vakayalia na priority ni lotu. That the true priority of the church always be the base of our new exodus. Kevaka ena veisau na priority ni lotu, me sa na gole na veisau sa kauta mai na noda vuravura, qo na priority ni lotu. That the kingdom of God, na matanitu ni Kalou me yaco i vuravura. May your kingdom comes. Me yaco mai na nomuni lewa, na nomuni matanitu. The will of God be done on earth. Kemuni na qase, kemuni na vuvale vakayalo, me da yadrava tiko na lotu Wesele ena gauna oqo. Me kakua ni da veiraikaki se butubuturua ena ka me vakadeitaki kina na lotu. Me vakayacora tiko na lotu. Me rawa ni vakarabataki tiko kina ka ceguvi ira tiko kina ivavakoso. Me ra levulevu vakayalo ena nodra vakabauta. Levulevu vakayalo na tamata vakabauta. Na ivavakoso lotu Wesele na vakabauta. Only then we can commit, only then we can commit ourselves into the change that are here before us. Qo ga, kevaka da sa yago ca, da qai lila saisaia ka lala vakayalo, na veisau ko sa lako mai qo ena ubi keda me vaka na tsunami. Ia kevaka eda sa tamata lalai, qai levulevu na yaloda ena noda vakabauta. Bulabula vinaka vakayalo. Na veisau qo, era dau tukuna na wekada mai Cakaudrove, qore a eda pepe. Qore eitou pepe. Ira na tamata ravarava ena gauna vou oqo, o ira na tamata e tu vakaca na nodra vakabauta. Ni sa vosa oti vei ira na Turaga, era qai vuki na apositolo, o ira na tisaipeli, era qai kaya vua na Turaga, Turaga, ni vakalevutaka mada, ni vakafetifetitaka mada neitou vakabauta. Qai kaya vei ira o Jisu, kevaka sa tu vei kemudou na vakabauta vaka na sore ni mosita, dou qai kaya ki na lolo oqo, cavu laivi mada, mo tei sara ena wasaliwa, ena qai talairawarawa vei kemudou. And only by faith and by faith alone. Au sa nuitaka kemuni sa na vuvale vakayalo, ni da sa curuma na vuravura vakavuravura. Secularization or secularism. Me da vakadeitaka na rua na ka bibi au tinia ena mataka edaidai. Ke sa kaya vaqo, kevaka e tiko vei kemudou e dua na vakabauta, sore ni kau, vaka na sore ni mosita na kena lailai, dou na qai kaya, ena vu ni kau oqo, tacavu. Ena qai ula laivi na Kalou na vu ni lolo oqo me tau ina wasaliwa. Rawa. Levu na ka levu tu e matada, kemuni na noda lewe ni lotu, kemuni na noda vuvale vakabauta. Au tinia na vakasama oqo. Dau dua na ivosavosa vakaviti vaqo, kevaka o taura e dua na sasa, matai ni sasa o musuka, e taura ga, sega ni taura e dua na sekodi, sa kamusu, sa dreti. Vauca vata e 10, sa na dredre sara me na dua e musuka. Taura e dua na gasau, se vauca e 10 na gasau, musuka, cavuta laivi, ena dredre sara. Na ka au via dusia tiko, kemuni na noda lewe ni lotu Wesele, let us stand together. Me da vauci vata. Kemuni na lotu vaKarisito, me da vauci vata. Me da kakua ni veitawasei ena ivakavuvuli. Me da tu vata me rawa ni kaukauwa na vakabauta. Oya wale ga na ka ena rawa ni maroroi Viti, maroroi na noda ilakolako, kei na noda maroroi na noda vanua. Kemuni na vuvale vakayalo, brothers and sisters in Christ. Ni da sa tekivuna na imatai ni siga ni macawa, matai ni macawa, matai ni siga ni solevu, era vakarau cabe mai ena vatavata ni lagalaga sere na gonevuli, na luveda gonevuli, na primary, secondary. Au sa nuitaka ni na veivakarautaki na Kalou ni Yalo Tabu ena siga edaidai. Vuravura ni vakavuravura na kena isau. Au sa tukuna, au sa vakaraitaka oti me da maroroya. Oya wale ga eda rawa ni maroroya kina na noda vanua, ka maroroya na kena vakabauta. Me vakalougatataka na Kalou na nona vosa sa rogo vei keda ena mataka edaidai. sobu saka na masu, ni vosa ki vei keimami. Na me ubi ga na domo ni tamata me rorogo na domomuni na Kalou. Se ko oqori na gagadre dina ni yaloi keimami na nomuni vale tabu. Jisu Karisito neimami Turaga ka iVakabula. Sa curuma oti saka mai e va na macawa ni noda rogo ivunau tiko mai. Ke lesuva vakatotolo na ikatini ni siga da rogoca na turaga qase levu ni ra vakabibitaka me da bula ena Yalo Tabu. Liutaki keda na Yalo Tabu na noda ilakolako ena yabaki oqo. Ka vakabauta o keda eda tiko ena lotu, eda vakadinadinataka vaka e toka donu na message ni liuliu ni lotu vei keda. Ka vosa tiko ki vei keda na vakatagedegede ni vakabauta eda sa tiko kina. Kila ni vakabauta e duidui tiko na kena ivakatagedegede. Vei ira era qai soli bula vou, ira se bera soli bula, era sa qai sagai me ra susugi, me ra vakaio ka ra vakadeitaka na nodra tusanaki Jisu ni sa nodra Turaga, nodra iVakabula. Vaka e dua na vakasama ni tikitekivu vou ga, nurturing program. Eda na sega ni namaka sara me na tauvi ira na ivunau ya. E wananavu tu na lotu Wesele na nona categorize-taka, to categorize the level of faith each particular person at that particular time. E a tiko e dua na tarabu ni veituberi vaKarisito. To be aware of the spiritual standard, level of understanding of that faith, me rawa ni o vakadeitaki koya kina. Affirmation ni nona lotu ena level ya. Eda kila so na gauna da sa generalize tu ga yani na message. Da sega ni particularize-taka na vanua era tiko kina ko ira na ivavakoso da vosa tiko vei ira. Ia na kena cava na turaga qase levu vosa tiko vei keda, keda da sa tiko e cake na level ni vakatagedegede ni vakabauta. Eda sa mai tiko i ke na liga ni veiqaravi ni cakacaka. Ka sa i koya sara ga na irairai ni rairai ni vo ni lotu. E vakalekalekataki na nodra vosa na ka e cavuta ko Paula na ivola ni Kalatia wase 5. Kevaka dou sa bula ena Yalo Tabu, dou lako voli tale ga ena Yalo Tabu. Kunekune yaloka ni dilio na irairai ya ena lotu na gauna oqo. E dua sa spiritually filled, spiritually led ena nona bula ena veisiga, na veibogi. Ia oya e dua tiko na delana cecere. Ra eda kaya kevaka eda kana e dua na ikanakana, na dessert, na ivakalolomavinaka ni noda qaravi Kalou. Sa lai yacova e dua na gauna sa sega tale ni da rai na mawi se na matau. Da sa rai vakadodonu ga ki liu. Ka sa sega ni da liutaka na ilakolako ya, se da vakararavi na ka eda kila, na noda vakanananu, tiki ni Vola Tabu eso eda dau cavuta. Sa tiko e dua na kaukauwa vuni ena noda bula kei na noda veiqaravi, ka sa liutaki keda, ka sa tuberi keda tiko. Ra eda vakatoka na tagi vakacevururu se na yameyame ni bukawaqa. Ni ka 17 ni siga da rogoca na turaga na Vunivola Levu, vakalesui keda ki na noda talairawarawa, noda colata na kauveilatai, da vakayacora na itavi eda kacivi kina. Vaka au raica ni, au sega ni kila, ratou a veivosakitaka na veiliutaki na ka oqo. Ia au raica ni vaka e tuvana tiko mai na Yalo Tabu na noda sokalou ena vula o January. Au via rai lesu ga vakatotolo. E dua na update ga ni ka da rogoca tiko mai. Da sa vakavinavinaka vakalevu. It is a reminder ena itutu vakavunivola levu vei keda kece, na ilesilesi ni veiqaravi me da qarava na itavi, responsibility, talai keda kina na Kalou. A vunautaka tiko vei keda na Yalo Tabu me veiliutaki kina. A lako mai ka baleta na ituvatuva vakacakacaka me da qaqarauni kina. Kauti keda lesu na turaga na Vunivola Levu veivuke, na ika23 ni siga. Nona vakabibitaka ko na ka ka makawa duadua mai ena itekivu ni noda lako vata kei na Kalou. Oya na sokalou, worship. Au marau vakavinavinaka baleta ni vaka da vakadeitaki tale tiko ki na source, na ivurevure kece, vaka tiko na ijini levu ka yavalata tiko na bula vakayalo, na bula ni vakabauta, na veiqaravi, na vakajinajina. Ia na noda vakatawana vakavinaka na noda sokalou, noda qaravi Kalou. Au kila ni ra vakabibitaka tiko na personal devotion, commitment to God. Ena veivanua ga da tu kina, da veiqaravi kina. Ni ra vunau tiko na turaga Vunivola Levu veivuke, au vakanananu sara tiko i Lau vei ira na ra dau vakatokai tu o ira na Vunidoko. Sa vei ira na Vunidoko oqo, sega soti ni dau lotu sara. Me ra lotu tiko na veisiga tabu. Ia na nodra teuvi sa dau tukuni beka vei iratou na tauvata, masa ati. Dua na noqu momo ka liu vakalailai vua na big bro mai vale, dau veitabui tu na veivugoni mai na koro. E toka vei ira vei ga na nodrau were. Sega ni soti ni dau lotu na neitou momo oqo. Qai lako yani, sa rogoca tiko e dua na domo ni veivosaki. Nanuma tiko ni le rua rau veivosaki tiko. Sa toso yani vakavoleka, sa qai raici neitou momo ni sa tekiduru tu na loma ni were. Kei na nona sa tara tu na ipuke uvi. Ka sa cabora tiko vua na Kalou na isevu. E dua na ka na nona kurabui na big brother oqo. Ni nanuma tu ni sega ni dau lotu neitou momo. Qai kunea na siga ni lotu tiko o koya. Lotu vata tiko kei na nona cakacaka. Lotu vata tiko kei na qele kei na were. Kerea vua na Kalou me vuavuai vinaka na were. Kakua ni madua na matadra ni vavakoso lomani mai Tubou, ko na cabe kina lotu. Era na raica na nona uvi, era sa na raica na irairai ni nona qaravi Kalou. Ia sa dodonu kei na ivunau, na ivunau ni sevu ena Siga Tabu ya. Na ka ko kauta mai ki valenilotu, na itukuni ni nomu vakabauta, a irairai ni nomu lotu, a irairai ni nomu masu vuni. Ko kauta tiko mai vua na Kalou, mo mai vakacabora nona vakalougatataka o koya na nomu cakacaka. Da vakavinavinaka mai noda itikotiko mai veiyanuyanu. Sa vakarabalevu sara vakasama ni sevu, na ka ra kena dau kina. Era kauta mai. E rairai tiko ni sokalou. Laga tu na kena sere. Sa qai rogo mai na domo. Mai na lukutu, mai na were, mai vale, se mai vei. Au sa tiko kina. Da vakavinavinaka vua na Kalou na message totoka. Deliver-taka tiko vei keda na vunivoli ni veivuke. O ni na rogoca sara tiko ni vaka ga e dua na uciwai drodro na message eda rogoca tiko. Eda kau lesu tale, eda vakatawana vakavinaka na noda loqi tabu. Ka tovure mai kina na ivurevure vakayalo ni noda vakasama, tovo kei na draki ni yaloda, vakasama vakayalo ni veiqaravi, na isolisoli ni noda bula veicurumaki kei ira na lewe ni vanua. Da sa vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Kerea na veivosoti, au dodonu meu vakaitavi ena siga Moniti sa oti. Ia mani lai vosota, au a sega tiko ni kila na tuvatuva. A mani kerea vei au na vunivola ni veivakalotutaki meu qai taura na nona ena mataka edaidai. Au sa vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Vakabibitaka tiko na veivakalotutaki. Noda vakajinijinitaki Jisu na cakacaka ni veivakabulai. Ko na four themes eda tara tiko mai qo, kevaka o raica, vaka e dua tiko na pakete ni vakasama ni Lako Yani Vou. Ka utona tiko na noda qarava tiko na noda Kalou oqo. Ena mataka edaidai au via kauti keda ki na yavu levu ka tukuna na Kalou vei ira na nona Isireli, vei ira na Isireli. Oya me ra vulica o ira me ra lomani Jiova na nodra Kalou ena veisiga. Tolu ga na vakasama e tiko kina. Ni lomani Jiova na nomuni Kalou, ni vakarorogo tiko ga ki na nona vosa, ni talairawarawa kina. Ena ikatolu, mo ni kabiti koya tudei. Ni sa vu ni nomuni bula ko koya, na vakabalavutaka nomuni bula, ko ni na tiko donu tale ga ena vanua e dodonu mo ni tiko kina. Ena itavi ko ni veiqaravi kina. Da vakasamataka, 440 na yabaki, more than 400 years ni tiko bobula mai Ijipita. E sega ni gauna lekaleka, sa gauna balavu. Mate oti ko Josefa, is a space of time. Eda raica ni vaka e dua na gauna karamaca. Sega tu ni rorogo na domo i Jiova vei ira na Isireli mai Ijipita. Bale eda vakasamataka na veivakabobulataki, na tiko vakabobula, e sega wale ga ni tiko vakabobula. E tiko tale ga na kena dravu i siga, sui mamaca se sui mate. Ni sa sega ni tiko e dua na kedra maliwa me tuberi ira tiko na loma ni 400 vakacaca na yabaki ya. Au dau kauwaitaka saka tiko na background understanding ni dua na ivakavuvuli e soli mai ena dua na gauna. E dodonu meda taukena. Era okati tu pastoral wisdom, na vuku vakayalo ni kila ka vakacakacaka. Ena dua na message da via solia, a cava na background e kau mai kina. E tou sa qai 180 ga oqo na veisereki na bobula ni gauna butobuto, 180. Na Isireli, it's more than 400 years. Me qai tau tiko vei ira na itukutuku. Dua na tiki ni tukutuku ya da rogoca tiko na mataka nikua. Baleta da vakasamataka ena rai ga vakatamata, sa dodonu tu me ra na lako cala. Sa dodonu eso me sa na vaka e guilecavi Jiova. E dua tale na ka da vakasamataka, sa sega ni sa dua na iVolatabu e volai. There was no written Bible, no scrolls in that particular time. E sega ni tiko e dua na kabasi, dua na idusidusi me rawa ni ra wilika, ra raica tiko me vakananumi ira kei na ka ka cakava na Kalou vei iratou na tukadra, ratou e lewe tolu a cavuti tiko qo. Eparama, Aisake, vata kei Jekope, ka ra dau wiliki Josefa kina. Ko na tamadra ena vanua ko Ijipita. Ia, ni basika na veisereki, na veivakabulai ena 300, mo ni lomana na Kalou, ni vakanuinui ki na nona vosa ni yalayala, ni vakabauti koya, ka sega ni mudu. Sa qai vakasamataka kevaka da veisautaka wale ga vakalailai. Ni vakabauta na Kalou, ka ko nuinuitaka na ka e tukuna vei kemuni. Na loma ni rua na ka oya, mo ni sa na vulica kina mo ni lomani koya duadua ga. Sega ni dua e lotu vou ga ka sa lomana na Kalou. E dredre tiko. Keda mada ga sa dede toka ga noda lotu. So na gauna da sa sega ni lomana tale na Kalou. Ena so na gauna, so era dau kaya ni da tamata ga. Ia sa dina, sa sega ni dua na ulubale ya. E sa tu na vosa ni Kalou me vakararamataki keda. Sega ni ka rawarawa na bulai ni noda bula, na ka dina na noda vakabauta. Eda raica na levu ni cakacaka mana e vakayacori. Veivakatautauvata kei na cakacaka mana era cakava eso na noda qase ni sa qai tekivu cabe na lotu. So na cakacaka mana lelevu ya sa sega ni yaco na gauna oqo. Ni vaka e vakatara na Kalou na cakacaka mana me veiganiti kei na gauna e soli kina na cakacaka mana, ena vakatagedegede ni vakabauta era tiko kina ko ira rogoca na itukutuku vinaka, me rawa ni solia e dua na veivakadeitaki vei ira. Eda rogoca tu ira na noda qase. Au na sega ni cavuta vakabalavu, me toboki keda na gauna. So ra qarava na wasawasa, qalova na wasawasa, ka levu kina na qio, vaka ga na qitawa. Eda rogoca ni vodo tale ena qio ena cakacaka ni kaulotu. Dua na cakacaka veivakurabuitaki. Qase lomani ka liutaki ira na veivakalotutaki na qase ni Saqalau, da rogoca, tamada lomani. Tu na kena italanoa, talanoataka vei au o tamaqu ni sa vakayalotaka. Biuti tale yale mai. Kote vulavula, sulu vulavula, kola loaloa, dua na iVola Tabu e ligana. Mai tale yale ki na valenilotu mai Tubou. Tau na uca, sega ni qai suasua. Era sisi ga na uca me vaka ga e dua na iviu. Bula tu vei keimami na kena italanoa. Ia na tamaqu sa kila na itukutuku ya. Sa vakadinadinataka. E lako ki Vunau, ena veikorokoro e Dakulikeba. Ni sa via gunu, e rai cake ka dusia na niu ka siro sobu mai vakamalua na vuaniu. Ko na irairai ni dua na mataqali vakabauta ka rawa ni da kaya sa tei kina na loloma vua na Kalou. Sa titobu sara. Keda saka na italatala sa toso na noda cakacaka. Eda na tarogi keda tale ga, eda na rawata na irairai ni mataqali vakabauta vaya se sega. Sa davo mate ga na makubu drau. A qai tagiyaso ko Radini talatala, qase. Levu na veivanua o cakava kina na cakacaka mana. Vakatovolei sara vakalevu na qase. Iko sa sega ni vakabula rawa na makubu drau. Sa qai tukuna na qase lomani qo. Dula, dula, Radini talatala qase. Au sa na masu, ia sa na bula ko koya, lesuvi koya na nona cegu, ia sa na galu ga ka sa vosa voli na gone. Sa na sega tale ni qai vosa. Ia oti na masu sa duru cake na makubu drau, ia sa galu tu ga me yacova na siga era vakacegu kina. Ko ira era mai butako na nona iteitei mai Talele. Qo e dau veiwalitaki tu ni vosota. Ko e butakoca na uvi, uvi cava ga, ena kete vakauvi. Dua e butakoca na nona toa, tagi vakatoa voli e loma ni koro. Me yacova ni suka lesu vua na talatala qase. Au via vakarautaka saka tu ga na irairai ni vakabauta kei na sa lai yacova dua na matagedegede. Ni da sa lomana dina na Kalou, ka sa qai cakava mai na Kalou ka yalataka ni na cakava ki vei keda. Au vakabauta ni bolei keda vakalevu ni cavuta tiko na vosa oqo o Mosese. A lai cavuta tiko oqo, e kaya tiko na ivakamacala ni wase ni Vola Tabu oqo 30. 40 na siga na nona lesuva tiko kina o Mosese na imatai ni vunau ka tau mai Saineai kei na kena ikuri. Ni sa vakarau me rau veisau cakacaka vata kei Josua. 40 na siga ena ivola ni Vakarua. Lesuva tiko kina ki vei ira, dua tiko ga na ulutaga me ra vulica, me ra lomana na Kalou, me ra talairawarawa ki na nona vosa, me ra kabiti koya, me ra kakua ni laivi koya. 40 na siga sa dua na gauna balavu. Ivakarau me da na curuma na 40 na siga na gauna ni period of Lent. Ni oti na February, na imatai ni siga ni vula o Maji, oya sa na siga Vukelulu, Ash Wednesday. Kemali, sega ni ka vou na 40 na siga. 40 na siga na nona cabe cake o Mosese. Lai 10 na siga se 10 na bogi na nona tiko vata kei Jiova, sa qai volavola ko Jiova. Altogether 50th Pentecost. Sa qai lako mai kina na Yalo Tabu me volavola. E vaka kina na 50 na siga mai na nona lako cake o Jisu me qai sobu mai na Yalo Tabu. Sa vaka e vakaivolatabuataki tu na kena tei ka susugi tiko e dua na vakabauta, na kena isoqoni na loma ni Jiova. Tei tiko mai na vakabauta, e yaco ni sa matua na vakabauta, da sa lomana sara ga na Kalou ena noda bula ni veisiga. Vakarorogo ki na nona vosa. E cavuta tiko o Joni, progressively, ni sa toso na ivakavuvuli, sa rarama sara na kena ivakamacala. A matailalai tale ga ni sa curuma na veisusu vakalotu, vakabauta, na iVola Tabu makawa ka sa yaco yani vei Jisu. Sa lekaleka ga na ka e tukuna kina na noda Turaga. Dou sa samaki tiko ga na vosa ni Kalou dou wilika ka rogoca tiko na veisiga. Samaki kina na yalo, na vakasama, na ivakarau ni noda veiwekani, na noda vakarau qarava na itavi. Na vakabauta vei keda yadudua, e dina ki vei keda. Dua na siga da sega ni wili Vola Tabu kina, vaka e dua na siga dredre vei keda. Vaka e dua na siga da vakila, da curuma na siga vaka da lako lala tu. Da vaka da sega ni vakarautaki vinaka. Au lesuva tiko na vakasama, wasea vei keda na vunivoli levu veivuke. Noda vakatawana tiko ni bera ni da curuma i vuravura. Da wilika e dua na tiki ni Same, na noda loqi tabu. Da wilika tale ga e dua na tiki ni vosa vakaibalebale ra kaya o ira na vuku ni wili Vola Tabu ni ko sa vakarau curuma i vuravura. Ni ko sa curu na nomu loqi tabu, dua na tiki ni Same, vukea your devotion to God. Ni ko sa vakarau curuma i vuravura, dua na tiki ni vosa vakaibalebale vakarautaki iko, nomu veitata kei na vuravura kei ira na tamata kei na veika kece ga. E cavuta tiko o Mosese e dua na vosa. E sega ni dredre na nomuni muria na vosa, baleta ni sa cavuti. Au lai vakasamataka tiko na ka e tukuna ko Paula ena nona ivola vei ira kai Roma, na wase 10, na tikina saka e 8. Ka e vaka kina, a cava e kaya? Sa voleka ki vei iko na vosa ena gusumu kei na yalomu. Na vosa keitou a vunautaka sa tiko vei kemudou. Baleta sa sega ni yali tale. A cava e kaya? Qai kaya mai vaqo, ena gusumu ga kei na yalomu sa ko rogoca tiko na vosa ni Kalou, sa tau tiko yani. Koya keitou sa vunautaka. Kevaka ko sa na vakadinata ena vu ni yalomu ka vakatusa ena gusumu na ka baleti Jisu Karisito, ko sa na bula sara ga. Au sa lai vakasamataka tale ga na dina ni noda rogoca na vosa ni Kalou. Sa kalougata koya na nona vosa. Sa curumi keda na yalo ni vosa. Ena cakacaka ni veituberi, au sega ni maduataka meu tukuna niu sa dau lai vakabibitaka ko na rawata vakacava na Yalo Tabu. Dua tiko na kena isau rawarawa sara. Veitiki ni Vola Tabu ko sa vulica oqo, katona. Memorize it. Memorize-taka mada ga me curuma na nomu vakasama, me bula kina. Vosa ni Kalou e tiko na yalona. Word of God has its own spirit, and that spirit is the Holy Spirit. Sega ni rawa ni ko na saga na Yalo Tabu Kevaka o sega ni dina ki na vosa ni Kalou, mo kania ka gunuva ka vakanananu kina. Au sa tugana na nomuni vosa ki na lomaqu, ke cava kuria me curumi au na kena dina, na kena mana, na kena yalo. Meu kakua kina valavala ca vei kemuni, Jope. A dua na message titobu sara. Sa vaka vei keda meda turaga, marama, dau wili Vola Tabu ka dau vakasamataka ka tugana ki na lomada, ki na yaloda. Sega tale ga meda dau taroga tu ena so na gauna. E vica na tiki ni Vola Tabu e rawa ni ko wili gusutaka tu. Tu e so na tiki ni Vola Tabu na sa dau kena dau tu. Ia, levu na gauna da lesuva tiko ga na Vola Tabu se na noda notebook. Vakadredre tiko me sa waitovure ga vosa ni Kalou. Ni dua sa waitovure tiko vua na vosa ni Kalou, sa waidrodro, sa wili drodro, sa cavuti drodro tiko, sa vakaraitaka ni sa bula tu na vosa ni Kalou. Ke sa bula na vosa ni Kalou, sa bula na yalo ni vosa ni Kalou, the Spirit. Sa tuberi keda na yalo ni vosa ni Kalou, na kena vakasama, na kena ivakavuvuli, kena ivakaro. Cavuta tiko qo na qase o Mosese vei ira na Isireli. Sa tiko ga qori ena gusumuni na vosa ka tukuna mai vei au ko Jiova, kau sa vunautaki oti vei kemuni. Sa tu ga vei kemuni na lomamuni, nomuni vakasama, moni talairawarawa ga kina. Kakua ni dreta tale mai dua na ka e tuba. Vakayagataka ga na ka ko sa rogoca tiko, ko vakasamataka. Au vakavinavinaka vua na Kalou. Dina au bera tiko mai na so na moniti, au sini via calata na message era vunau tiko kina kemudou saka na italatala. Veisiga Moniti au sa okata. Ia na message sa vakarautaka na Kalou vei keda vakavuvale. Da rogoca, sa rawarawa vei au na noqu wili drodrotaka tiko yani na nodratou message na noda iliuliu lomani. Totoka sara tu ga. Ko ni na vakuria tale yani na ikalima ni message qo. Lesu tale ki na base. Inaki ni noda susu vakabauta tiko qo, meda lomana sara ga na Kalou. Da sa qai bula ena inuinui. Na vakabauta ni inuinui. Faith of hope. There is a special faith. Da sa vakanuinui sara tu ga ki na ka e yalataka na Kalou vei keda ni na vakayacora. Digitaki lomalagi, kua ni digitaki vuravura. Digitaka na nona sa tiko na Kalou, kua ni digitaka na kalou tani. Dua ga na ka sa dau cudru kina na Kalou vei ira Isireli. Nodra biuti koya ka qarava na kalou tani. Baleta na cava? Sa kalou vuvu na Kalou qo. Sa sega soti ni vakasamataki na noda lai qarava tale tiko eso na kalou mate se cava. Na noda vakaliuca eso na ka vakavuravura vakayago, ka da sa sini vakaliuca na nona sa tiko na Kalou. Au vakabauta sa matata sara ga. Sa volai vakamatata na iVola Tabu, Iperiu 11:6. Dredre sara meda vinakati ke sa sega na vakabauta. Koya sa via qarava na Kalou me torova na Kalou oqo ena yalo e vakabauta. Baleta ni sa bula sa tiko o koya. Na ikarua ni vakasama, vakarorogo ki na nona vosa. Sega ni rawa ni ko na vakarorogo kevaka ko sini kila na nona vosa. Dou sa qai samaki ena vuku ni vosa au a vosataka vei kemudou. A mai vakota tiko o Jisu na message qo. Dou rogoca ga na noqu vosa. Dau kerea ki vei ira era tuberi vou, rai ki na iVola Tabu na veivosa kece ka cavuta ko Jisu vei keda. Keda na susugi vou. Da vakavinavinaka na vunau mai na ulunivanua na Maciu 5:6-7. Vaka e dua tu na iwase ni iVola Tabu me liu, me ra wilika e liu ko ira tara bula vou, keda saka tale ga. Nona vakavoia kina ko Jisu na ivunau nei Mosese. Jesus convert law into grace. Vakamalumalumakautaka o koya na kaukauwa ni matanivola vakalawa. Me subuti keda na kena yalo. Me rawa ni cava? Vakamalumalumakautaka vei keda ka da cavu vakadalomatua. Ni da sa kawa ena loloma, da sini kawa ena matanivola ni lawa. Sa dua na tikina bibi vei keda, da sa vakavinavinaka kina vua na Turaga. Dou tu vei au, kau na tu vei kemudou. Lai vakota vinaka na tikina e vitu da sa lai rogoca. Kevaka dou sa tu vei au, kau sa tu vei kemudou na noqu vosa, ka kece ga dou kerea, au na kitaka vei kemudou. Sa matata sara tu ga. Eda kila o keda na italatala, e yalani tu ga na veika vakayago ni noda bula. E yalani tale tu ga na veika vakaiyau ni noda bula. Na ikuri ni noda iyau ko Jisu Karisito. Na noda vutuniyau ko Jisu Karisito. Na noda bula, na noda veiqaravi, na noda vuvale. Eda tamata vakaloloma sara ena irairai ni bula vakayago. Ia sa lomani keda vakalevu na Kalou. Ni sa kacivi keda ka digitaki keda. Ni wili kina na ivavakoso lewe ni lotu. Ko ni yalodina mo ni ciqomi Jisu, ni ciqoma na Kalou ena yalodina. Ni vulica mo ni lomani koya. Na ikatolu ni vakasama, mo ni kabiti Jiova tale ga. Ni sa vu ni nomuni bula ko koya, ka vu ni nomuni kalougata, ka vu ni na kena tawani vakavinaka na vanua ko tiko kina. A dua na vosa bibi. Kevaka ni sega ni kabiti koya, ena kau tani. Ni digitaka na bula, ke sega na yaco na mate. Ni digitaka na veivakalougatataki, ke sega o ni na cudruvi. Sa rawarawa sara tu ga. Au sa cavuta sara tiko yani. E dua na bolebole vei ira Isireli ni sega ni sa volai, ia sa tiko na vatu. Ka sa tukuni tiko vei ira na veika bibi me baleti ira. Au via tinia meu tukuna ni sa lai vakuria ko Jisu Karisito na ivakavuvuli kece oqo. Na vosa ni nona lomani na Kalou e cavuta ko Jisu. A cavuti mai e liu na iVakarua wase 6, na tikina e 4. Ka kaya kina o Mosese, na ka oqo mo dou vola. Write it down. Dou vola ena ulu ni nomudou vale, na duru ni vale, na matamata ni koro. Dou vola e dua na qaqato, ka vola kina na naba dua oqo. Ni kakua ni guilecava na Kalou oqo. Au sa vakamamasu saka tiko ni sega ni dua vei keda, au vakabauta, ni na guilecava na Kalou. Ena veta sara e cake ni buli veiwekani. Ni nona sa lomani na Kalou, ka da sa digitaki koya ka sa na sega tale ni qai veisau. A cavuta ko Jisu e dua na vosa bibi, na siga edaidai au sa sega ni qai vakatokai kemudou tale mo dou noqu tamata. Ni sa sega ni kila na tamata cakacaka na ka sa vakarautaka na nona turaga, vakarau tukuna vua. Ia o yau, au sa tukuna vei kemudou, tou sa veiwekani ga. O Bonnke, na nona ivola Evangelism with the Fire, e vola kina o koya vei keda na tamata ni Kalou, tamata vakabauta. Sa oti na gauna da vakatokai kina me da bobula. Gone are the days which we are called slaves of Christ. We are no more slaves of Christ. Sa oti na gauna ya. Eda sa kacivi ga me da sa wekana ga. Da sa sega ni tiko vakabobula ena mata i Jisu me da vakasaurarataki e lesilesi ni veiqaravi eda veiqaravi kina. Au lai vakananuma na nodra rai vua na dauniveivakalotutaki, dauniveituberi vaKarisito, Christian education teachers. Noda lako vua na Kalou sa vaka na noda lako mai na porch. Da sa dola na katuba, da sa curu mai. Da mai toka vakalailai e ra, da vakarorogo tiko ena ka e caka tiko loma ni vale, na loma ni vale na Kalou. So na gauna eda dabe cala, cala tale ga na noda itovo. Sa yacova na gauna sa raica na Kalou ni ko sa pasi. Sa qai sureti iko mo ko dabe ena tepeli ni nona veiqaravi. You are no more sitting down. You are no more at the door. Now you are sitting together with the Lord ena nona tepeli ni veivota. Kemuni na wekaqu, au vakabauta sa dua na vakasama vakaciri loma. E tu e matada na vakatulewa. Ko sa via tiko ga na porch, se ko sa via curu mai na katuba, se ko sa via dabe tiko ga e ra, se tiko e dua nomu raivotu tatadra ni lako yani vou, na level ni vakabauta saka eda sa susugi kina oqo. Meda sa dabe vata kei na Turaga, meda wasea vata na nona veivakani ena veisiga, na veigauna. Me vakarokorokotaki na Kalou ena nona vosa ka sega ni mudu. Emeni. Masu. Kemuni saka na Kalou, keimami vakarokoroko saka vei kemuni, keimami sega ni sa rawata taucoko sara. So na gauna keimami sa saga, ena neimami sasaga ga vakatamata. Ni sa sega ni dau sagai ka rawai na rawa ya, sala ya. Sa tu ga kina na nomuni veituberi, nomuni veivakayarayarataki, ni vukei keimami me keimami vakayacora na sokalou vakayalo ki vei kemuni. Taleitaka me keimami dau tiko vakawasoma na mataka, na sigalevu kei na yakavi tale ga. Sa kaya na iVolatabu. Keimami sa vakavinavinaka na isolisoli sa rawa. Keimami vakavinavinaka na isolisoli sa yalataki tu me na qai soli mai. Ni vukei keimami me keimami vakayacora na kena itavi, kena sala. Ni vakarokorokotaki na Kalou ena itukutuku vinaka ko ni sa dau vosa tiko kina ki vei keimami na veimacawa. Ena vuku i Jisu Karisito, na vosa bula ni Kalou, na neimami Turaga kei iVakabula. Cava e dua na macawa ni qaravi tavi? Cava e dua na vula viavia maca sara tu ga kina vakadua na kaukauwa vakayago? Era nakita noda qase me dau veisigatabu, me dau da cabe tale ki vua na Kalou. Cabe kina vakaivavakoso me da vaqara na nona kaukauwa. Da cabe ivavakoso me da vaqara na nona, koya sa viavia cavuka na nona icegu, pamu tale mada. Koya sa via maca mai na nona benisini, tawa tale mada, refuel. Koya tale ga sa viavia flat mai vakalailai, ia me recharge tale mada nikua. Nikua na siga ni recharge. Charge tale mada vakavinaka battery ni nomu toso. Kevaka o sa viavia flat mai, gauna vinaka ni charge qo. Kevaka tale ga o sa viavia maca mai na nomu taqi ni waiwai ni toso, siga nikua eda marautaka, eda vakavinavinakataki vua na Kalou. Au dolava kina na domo ni kacikaci vei keda, au a reki ni ra kaya vei au, tou mai lako ki na vale i Jiova. Same 122. Dou vakataroga na lomaqu na cava na vuna e kaya kina na daunisame ya, marau tiko na yaloqu niu lako vua na Kalou. Why? Cava na vuna? Cava na vuna meu taleitaka kina noqu lako mai vua na Kalou? Cava na vuna e vakaio kina na daunisame me lako tiko ki vua na Kalou ena veigauna kece ga? Sa talei, sa gutu ga na yaloqu meu lako ki vua. Au qai wilika tale na tikina e 7, tikina e 8 kei na tikina e 9. Tolu na ka lelevu. Tukuna vaqo na daunisame, niu lako ki vua na Kalou, niu lako ki na nona vale na Kalou, e tolu na ka lelevu e tiko na nona vale na Kalou ka solia ki vei au. Kena imatai, solia vei au na sautu. Niu lako na nona vale na Kalou, au kunea kina na nona veivakasaututaki. Balebale e cabe mai nikua, tolu ga nomu intention. Kevaka sa ko cala tiko iratou tolutolu ya, ko iko vanua cala ko tiko kina. Rau rawa, e? Ke ko cala tiko iratou tolutolu, vaka ga mo mai vaqara na mataka edaidai. Au vaqara na nona vosa me vakasaututaki au. Vakavutuniyautaka na noqu bula kei na noqu lakolako. Kena ikarua, me solia ki vei au na vakacegu, tikina e 8. Same 122. Ke dua na ka me kunea mai na vale ni Kalou, au kunea ga kina na vakacegu ga na Kalou vakataki koya. Sa tiko na sautu, sa qai tiko na vakacegu. E tukuna vaqo na kena ikatolu, ena tikina e 9, au qai kunea kina na noqu tiko vinaka. Same 16, ni vakatawai au na noqu Kalou, niu sa vakararavi ki vei kemuni. Au a kaya vua na noqu Turaga, na noqu vinaka sa vu mai vei? Ia. So nona vinaka vu tiko ga mai na pausi, marama dauniyau toka voli qo. E? Nodra vinaka, nodra vakanananu toka ga vua na pausi. Lala mada na pausi. Lala mada. Me qai laurai kina na mataqali tamata lotu vaKarisito tiko kina. Sega mada na ka e tu vei keda. Me qai laurai mada na irairai ni tamata lotu vaKarisito. Au kaya saka tiko, vakacavari e dua na macawa ni qaravi tavi eda mai cava ena dua na vula, eda vakavinavinaka ki vua na Kalou. Digitaki na siga oqo, siga ni noda cabe ki vua na Turaga. Era vakarautaka o ira na qase me dau siga Vukelulu vei keitou mai Lau. Dua e yacana tiko vei keitou na siga vunau, siga Vukelulu. Ei, lako mai na Siga Tabu sa viavia flat vakalailai, na yakavi ga ni Siga Tabu so sa flat. So yakavi tiko ga nikua sa flat tale na battery. Oti sa le Moniti, Tusiti, siga Vukelulu, siga ni cabe tale. Eda vakavinavinaka mai tali vata kei na vakasama ni matasiga. Gauna eda vakaukauwataki, veivakaukauwataki, gauna eda veitalanoa vakayalo, veivakararamataki tale vakayalo. Roqoti keda tale mada na liga loloma ni Kalou, vakani keda, vagunuvi keda, ni bera da qai toso tale meda qarava na kena itavi ena siga sa tu saka tu e matada. Oya na ka au gadreva meu laveta saka tiko vei keda ena mataka edaidai, ena dua na ulutaga rabailevu ga, dua na ulutaga rabailevu. Kemuni na Kalou, ke dua na ka mo ni cakava tale mada ki vei au ena vula ikelikeli qo, ni vakabulabulataka tale mada na yaloqu. Kila ni se qai oti ga na macawa ni veiyalayalati, oti ga na vica ga na vula sa oti. Ke dua na ka au gadreva vakalevu na gauna oqo, kemuni na Kalou, ni vakabulabulataka tale mada na yaloqu. Ni vakavouya tale mada na noqu bula. Vakayadrati au tale mada vakavinaka. Cukiraka tale mada vakavinaka na noqu bula. De lakolako so na vanua au sa leqa kina noqu ilakolako. De lakolako so na vanua au sa vakayagataki au kina vakaveitalia, sa toqaraki au kina vakacegu. O vuravura kei na kena vuku, kei na kena toso na gauna oqo. Dua na vosa nei John Wesley, vica na nona vosa au gadreva meu cavuta ki vei keda ena mataka vinaka edaidai. Cavuta o koya e dua na vosa: sa noqu tatadra ka qaqa ni noqu masu me takoso na cakacaka veivakabulai, veivakasavasavataki ni Kalou ki na nona ivavakoso me ra tu cake, ni ra sa vakaiyaragitaki na kaukauwa me ra inaki ni nona a buli ira na Kalou. Ke dua na ka au tatadrataka, Ke dua na ka au masulaka ena noqu bula ena veigauna kece ga. Oqo na vosa nei John Wesley. Me ra vakavutuniyautaki. Me ra vakayadrati tale mada na ivavakoso, lewe ni lotu, se lewe ni vavakoso Methodist. O ira era muria tiko na ivakavuvuli oqo. Ke dua na ka me vakayavalata tiko na Kalou, vakayadrati ira, vakidari ira ena veigauna kece ga. Vakayavalata na nodra bula ena ilakolako oqo. Kena isema ni ka koya qai semata o koya ena dua tale na nona vosa. Cavuta o koya e dua na vosa. Au sega ni ririkotaka me na lade yani ki Merika na ivakavuvuli vaka-Methodism. Au sega tale ga ni ririkotaka me na curumi Europe taucoko. E dua ga na ka au ririkotaka oqo. De na lakolako, au na yali yani ena vuravura oqo, ka na curumi vuravura na ivakavuvuli vaka-Methodism. Ia sa na curumi vuravura me vaka e dua ga na ilawalawa tamata mate. Rogoca vinaka na vosa oqo. Okay? They exist as a dead set. A people without fire. Baleta na cava? Sa yali kei vei ira e tolu na ka levu oqo. E toro vakavinaka na vakasama oqo. Oqo na vakasama tu makawa tu ga mai Davuilevu. Sa yali kei vei ira e tolu na ka oqo. Kena imatai, doctrine. Na ivakavuvuli me ra bula kina. Kena ikarua, na Yalo Tabu ni Kalou, driven by the Spirit of God. Kena ikatolu, na discipline. Bula veivakarau. Ni sa yali ga e tolu na ka koya, we become a dead set. Sa vuki tale ga na mata ni ka e vakatokai tiko na lotu vakataki koya, me sa sega ni lotu rai ni katuba, sa lotu raici koya tiko ga vakataki koya i loma. Au nuitaka tiko vei kemuni na wekaqu, noda raica tiko vakayalo noda toso ena ilakolako oqo. Noda raica tiko vakayalo noda ilakolako. Dua na ka meda vakasaqara, eda vakavinavinaka vakalevu, eda donumaka tiko oqo na vula ni Lede. So vei keda e Lede, se Lede vakaveimama tu ga. So e tekivu ga na gauna ni Lede, se matai ga ni macawa se bau katakata, sa oti ya sa katakata vakakorokava. Keitou mai Davuilevu e vakatabui sara ga. Vasagavulu na siga, kakua ni gunu yaqona, kua ni kana tavako, kua ni kana lewe ni manumanu. Ia keitou veireki tiko, o ratou sara ga ko ratou vakatabui keitou tiko, o ratou tekivuna tale tiko. Lala veicaqe tale ga ratou tiko tale tiko ga era. Sa kaburaki ga mai cake i cake o kemudou, keitou tale ga oqo, keitou rawa ni kaburaki tale ga. Au wasea tiko na vakasama ni Lede, au na vakawilika ena ivakavuvuli i John Wesley, sega ni vakabibitaka o koya na ka me baleta na Lede. John Wesley sega ni vakabauta na 1762, vola kina o koya e dua na Common Book of Prayer, qai vola kina o koya vei iratou na lotu mai Amerika. Sega ni biutaka koya kina o koya na Ash Wednesday ka vaka kina Lent. Oqo na vakavuvuli i John Wesley, kaya vaqo o koya, e vica na ka lelevu eda dau qarava ena gauna ni Lede. Kena imatai, eda dau ilovi keda, self examination. Kena ikarua, eda dau vakabibitaka kina masu. Kena ikatolu, fasting, noda lolo. Kena ikava, self denial. Kena ikalima, generosity. Levu na ka, lima na ka lelevu ya. Pila tu ni ka e vakatokai tu na noda Lede. Io. Au yaco tiko yani se au sega ni yaco tiko yani? Vaka au kaya tiko so ka qo, vaka eso era vakaraici au tu ga mai. Rairai so matalotu tani au vakavuvuli tiko kina qo. Ni sa caka na Lede, lima na ka levu tiko kina. One is self examination. Tu vakatikitiki, ilovi iko mada vei na vanua o tu kina. Second one is prayer, nomu masu. Masu, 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 masu. Masu na cikiciki, kakua ni cegu rawa. Third is fasting, noda lolo. Kena ikava, self denial, vakuwai iko mai na ka kece ga. Kakua ni dau taleitaka. Kena ikalima, generosity, almsgiving, soli ka. Vaqo John Wesley, e sega ni vakavuvuli na lotu Wesley me 40 ga na siga ko cakava kina e lima na ka koya. Vaqo koya, na ka e lima koya me tali ki na nomu bula ena loma ni nomu veisiga kece ga. It must become part of your life. It must be your lifestyle. Prayer must become your lifestyle. Fasting must become your lifestyle. Soli ka na loloma must become your lifestyle. Self-examination must become your lifestyle. Self-denial must become your lifestyle. Ka kece qo me ra tiki ni noda bula, ena qai qualify kina e dua me lewe ni lotu Wesele. So dabe toka na mataka nikua, vakasamataki tiko, au qualify dina na lotu Wesele se au qualify na sa tale na ka tani? Au cavuta mai cake e tolu na ka e vakabibitaka o John Wesley. Doctrine, the power of the Spirit, kei na kena ikatolu, na bula vakaivakarau ni lewe ni lotu Wesele vakataki koya. Kei na kena ikava, kei na kena ikarua, na kena tali ki na noda bula. Okay? E vakayagataka o koya na vosa vakaperitania, volavola o koya na 1778. E vakayagataka o koya na vosa vakaperitania, it must be woven into the fabric of our daily lives. Me tali ki na noda bula. Tali vata kei na nomu bula na ka kece o cavuta saka tiko mai cake. Kena ibalebale kevaka ni na raici kemuni na wekaqu, sega ni lotu rawarawa na lotu qo. Okay? Sega ni vavakoso rawarawa na ivavakoso lotu Wesele. Emeni. Sega ni vavakoso rawarawa. Sega ni vavakoso ni caqeula, sega ni vavakoso ni vaqara freedom. Levu era nanuma, raici keda tiko, sega, baleta qori lotu galala, soli tiko vei ira na galala. Ka ga era vinakata me ra cakava. Sega, sega ni galala. E sega ni tukuni ni soli vei keda na galala meda vakaveitaliataka na noda bula. Se vakasamataki, tou se vuli tiko vei talatala dua na gauna mai Iro kei na neitou bure na italatala Simeli Sigadrodro. Lako na keitou lai devotion, 5 na kaloko na mataka lailai. De oti na devotion sa kaya o koya, kemuni na cauravou oqo sa vaka ni caqeula tu na nomuni toso. Levu vei keimami sa qai rogoca vakadua na term ya vakaviti, caqeula. Sa mai taroga na cava saka na ibalebale ni caqeula. Na caqeula vaka e dua na ose sa tubu cakecake, cake, teke. Kemuni vaka ni tu cake mai na moce, vaka ni tu duri mai na moce, vaka ni caqeulataka nomu yani moce. Nomuni tutuvi vaka ni tu cake, o qai na qai tekena nomuni tutuvi. Ni sa lako mai mo ni mai lotu. Levu vei keda sa caqeula tiko na gauna oqo, e? Caqeula noda toso, noda loma ni lakolako, loma ni noda lotu. Veimatasoqosoqo, veimatasiga, toso noda lakolako, noda veiqaravi. Au nuitaka saka tiko ni rawa ni da na raica vakayalo ena sasaga eda sasaga kina, kei na tatadra eda tatadra kina, ke dua na ka mo ni cakava kemuni na Kalou. Eda duavata vata kei na veika e cavuti ko Apakuki ena siga levu edaidai. Kemuni na Kalou, ke dua na ka mo ni cakava ki vei au, ni vakabulabulataka tale mai na yaloqu. Me rai rawa na mataqu, kida rawa na daligaqu, rai rawa na yaloka ni mataqu, meu sarava rawa na ka ko ni vinakata mo ni vakayacora kina noqu bula. E vica ga na ka levu au vinakata meu wasea ki vei keda. Volavola tiko o Apakuki e vica na ka levu, dua tiko na threat vata kei na weak. Threat ni Apakuki na bula ni Papiloni. Tubu mai o Asiria kei na nona mataivalu kaukauwa. 722 na yabaki ni se bera ni sucu na Karisito, ra kau kina vakabobula o ira na mataqali na Isireli. 603 sa tekivu kaukauwa mai kina na matanitu oqo. 630 valuti kina o Asiria mai vei Papiloni. Cakau robaroba sara tu ga na taba i Papiloni. Sa volavola na qase qo, sa raica o koya na ka vakadomobula. Ka vakadomobula e cakava tiko o Papiloni ena cakacaka ni veivakabulabulataki e cakava o koya. Nona vakalala na vanua sara ga vakataki koya. Sa oti ya, sa toka o Apakuki, rogoca vinaka. Toka o Apakuki, nona sarava tiko o koya na ka yaco tiko mai without. Sa qai ilovi koya na within. Qai raica o koya, oi, segai. E dua tale ga taba ni baca vakaitabera tu lako i loma. Sega ni vakadomobula ga, sega ni threat wale ga e tiko mai tuba. Qai raica o koya me rawa ni vakanuinui o koya ena structure vakalotu, ena structure vakavanua e buli kina ko Isireli. Qai vakanuinui kina o koya, tukuna o koya, sega. Sega ni dua na vakanuinui e tu i ke. Basika tu ga e loma na tamata kocokoco, cakacaka ni veivakalolomataki. E mosi e talanoataka vakavinaka o koya, volitaki na tamata ena dua ga na pei vava. So vei keda sa va tiko na ni vava, e? Ke bale sa rawa ni va rawa nomu slave ya. Tamata sa cakacaka, sa cakacaka butobuto. Cakacaka veivakalolomataki sa tubu kina na gauna ya. Au kaya saka tiko, raica o koya na ka sa yaco tiko mai tautuba, ilova o koya na nona bula, na nona vanua, me vakanuinui ki na ka e tu koya. Na vanua kei na lotu me rawa ni maroroya. Qai raici rau na liga ni veiqaravi kina o Tui vata kei Bete, rau bereberea sara tu ga na nodrau bula. Semata kina o koya na nona sa qai cavuta, ke dua na ka kemuni na cakava. O ni na wilika mai na kena wase 2, kaya vaqo, o yau na ka ga au sa na cakava oqo. E rua ga na ka au sa na vakarau cakava. Kena imatai oqo. Au sa na tu mada ga na noqu itutu vakatawa. Tutu vakaivakatawa. Meu kacivaka tiko ga na domo ni Kalou. Ena nona gauna ga na Kalou vakataki koya. Ke dua na ka meu cakava na gauna oqo. Meu kacivaka tiko ga na domo ni Kalou. Se vakacava na kena dredre, se vakacava na threat ena lako mai, se vakacava na weakness, se malumalumu sa tiko voli loma oqo, se vakacava na tayana ni bula. Sa viavia turesa sara tu ga na structure ni bula vakavanua. Turesa tale tu ga na structure ni bula vakalotu. Turesa tale tu ga na structure ni bula vakamatanitu. Sa leqa na ka kece ga. Kaya vaka o koya, o yau, kau sa cakava, au sa na kaba mada ga ena noqu itutu vakaivakatawa. Ka meu cakava, meu sa kacivaka tiko ga na loma ni Kalou ni sa yaco mai ki vei au. Kemuni na wekaqu, ena siga vinaka edaidai sa dua na bolebole levu ki vei keda. Eda sa bolei tiko na ilawalawa eda vakatokai meda lewe ni lotu Wesele ena gauna oqo. Eda kakua ni da guce meda kacivaka na itukutuku kei Jisu ena gauna bolebole eda sa lako curuma. Eda kakua tale ga ni da guce meda tutaka na rarama oqo. Eda tutaka na rarama ni veivakabulai ni Kalou. Ia na dua na gauna sa vinakati me sa bokoci kina, me sa vakamaluataki vakamalua na kena pamu. Sa tekivu tababokoci vakamalua na ilakolako oqo. Meda sa tudei tiko na tamata eda vakabauti Kalou na gauna oqo edaidai. Se na vanua cava ga ko kacivi kina, vanua ni cakacaka, vanua cava ga ko tiko kina, mai na vale, mai na were, Ia meda sa tucake tiko na tamata ni Kalou na gauna oqo. Eda vunautaka vakaukauwa, vaqaqa. Cavuta na apositolo, dou vunautaka vakararawa na vosa ni Kalou. Vunautaka na kena kaukauwa. Baleta me rawa ni basika kina na veivutuni, na rai vou ena lakolako oqo. E vica na ka lelevu e, kevaka e vinakati me na vakayacori vakakina, e tusana tiko ki vei keda ko Apakuki ena siga edaidai. Kau vinakata meu na wasea ki vei keda. Ke vinakata me ra sa rawa ya. Ke vinakata meda vakadabera donu tale mada na ivakavuvuli. Kevaka eda vinakata meda kauta tale mada mai na vakanuinui, meda nuitaki tale mada na ilawalawa eda vakatokai. Eda lewe ni lotu Wesele na gauna oqo. Okay? Eda nuitaki tale mada na ilakolako oqo. Noda bula, noda toso, noda veiqaravi. Vica na ka lelevu qai tusanaka tiko na apositolo, kaya vaqo o koya, ke dua na ka me caka me na vakabibitaki na gauna oqo, meda vakasaqara na nona veivakasavasavataki na Kalou ki vei keda. Ke dua na ka meda vakananumi kina, ke dua na ka meda gadreva vakalevu na gauna oqo. Kemuni na Kalou ni vakabulabulataka na yaloqu. Cava na kena ibalebale oqo? O yau meu turaga, marama, yalo savasava. Donu, e? Meu turaga, marama, yalo savasava. Sega ni cala na vosa ni Turaga, e? Na kau e dau kilai ga ena vuana. Raici koya tiko e yasamu, o koya e vua vinaka tiko se vua ca tiko. Ka e tiko i loma e laurai toka ga i matana. So keta raica vinaka sara tiko i matana na vakaninivaki ni rai toka mai. Butobuto levu e tu voli i loma. Ia. Sarava ga nona bula, sarava nona ivosavosa. Okay? Ka e vakabibitaka nona ilakolako. Au sa bolea tiko vakalevu na gauna oqo, veivanua kece au veiqaravi kina. Sa dua na ka na noqu bolea tiko na gauna oqo na noda bula. Keda vakabibi vei keda lewe ni, meda lesu tale mada ki na ivakavuvuli dina ga vaka-Wesele. Okay? Da lesu tale mada meda lai qualify tale. Kevaka e biu mada e dua na qualification, me dua na criteria, dua na standard, meda yacova mada o keda na lotu Wesele, dua na tamani fail vakaitamera tu voli vei keda. We fail to meet the criteria set before John Wesley. Okay? Da vakabibitaka ya, dua ya. Noda ivakavuvuli. Kila vakavinaka nomu ivakavuvuli. Veiqaravi tiko dua noqu tabacakacaka mai Waimaro. A lako na bose vula tolu, bose ni dauvunau. Ratou sa tu sara mai ratou noqu dauvunau, ka vou. Au sa vakabauta ka vunautaka na ivakavuvuli vaka-Wesele, segai. Ia saka. Cava na ivakavuvuli vaka-Wesele? Kaya tale mai e dua vei ratou, may they. Kena ibalebale ya, is, au sega ni kila. Qo au vunautaka tiko vakacava? Qai saga vei au meu vunau. Au sa tabaka ga qo, vunau Maciu, Marika, Luke, Joni, mo koya i. Ko na ivakavuvuli, dou qai lewa yani o kemudou na vulica. Na vakabauta vaka-Wesele, warai tale nomu kila. Au kila na vunau na Maciu, Marika, Luke vata kei Joni. Vakavuvuli vaka-Wesele, vakabauta vaka-Wesele. Noda vakabibitaka na kena tali tiko na noda bula. Na cava na bula vakaivakarau ena lakolako oqo? Sa so na tamata lotu sa indiscipline. Tu toka voli ena loma ni macawa. Sa sagai me sa wali mada kina eso na indiscipline e tu voli ena cakacaka vakaitalatala. A dua na veitalanoa levu era cakava na qase na macawa sa oti. Vakatavako vei ira na noda italatala na gauna oqo. Vata kei na gunuvi ni yaqona. Keirau sa present oti o noqu papa. Au sa qai saga meu cakava na kena reflection. Deputy General Secretary. Sa oti nona vakaitavi o koya, meu sa qai cakava na kena reflection. A tucake tiko e liu sa biuta tiko o koya nona vakaitavi. I do not want to do this. Au sa vosa, you have to do it. I do not want to preach about drinking excessive yaqona. Okay, you have to do it, you have to do it. Just say whatever is on the paper. A yaga me sa vunautaki vei keda. Okay? Ia sa yaga me sa lutu mai vakamalua. Noda regulation, noda ivakavuvuli, toka sara tu kina na dauvunau lotu Wesele me kakua ni laurai ki vua na ivakatakilakila ni cava? Gunuvi vakasivia ni yaqona ni Viti. Au qai bracket-taka. Cava soti na kena signs? E yaga me sa biu vaka-regulation. Vakamatataki, vakamatataki. Baleta ni so qai dau makisi, qai dau vuku, e duidui na itagede ni noda sivia. Au a rogoca na Bose ko Viti na dua na vosa ya. Duidui na itagede ni noda sivia. Nona sivia o koya na noqu lailai o yau. O koya na sivia koya na tolu na bilo. Au sa qai vaka e start, start, start ya. Tou sa biuta dua ga na ivakarau. Balavu ko Filipe, lekaleka o Camari, kalasi vata kece ga vakadua. Sivia na gunu yaqona. Sa vakacacana na noda vakatulewa. Sa sega kina na masu, sa sega kina na lolo, sa sega kina self examination, sa sega kina self denial. A soli ka sa sega ni rawa, baleta na cava? 15 dola so ni tapako. 20 na dola so ni yaqona. Au tusanaka tiko na, tou tarogi au vica na noqu itokani. Qai o cegu vakacava na kana tapako? 20 na dola tiko noqu pouch, noqu taga. Keirau lako na sitoa vata kei noqu gone yalewa lailai sara. Tagi sara ko, tau via kana toa. O, au sara ga silini qau lewa. Au mai lai gunu yaqona na yakavi ni siga, e 20 na dola e tiko ya, me sau ni rua na pakete tavako. Au sa dabe tu na noqu gunu yaqona vata kei noqu vakasamataka dua na tamani valavala ca levu mai lomalagi. E? Au daina tu a gone ni sega bau a silini tu kina, e via kana. Au sa qai daina, baleta na cava? Baleta ga me voli rawa kina na tapako. Qarauna vakavinaka, indiscipline. Sega wale ga na koya, noda bula vakaivakarau. Na noda tou lotu sa vaka tu e dua na lotu ni vakasama ni entertainment, e? Our worship is kind of entertainment system. Au kila ni ra vunau tiko beka na italatala Sitiveni, noqu boso Sitiveni Kua, ena vica na macawa sa oti. Toso tiko na lotu na gauna oqo, sa vaka tiko e dua tu na theatre, dua na theatre ni vanua ni sarasara. Vaka e dua tu na consumerism. Okay? Lotu na gauna oqo sa vaka e saravi tiko yani. Vaka e saravi tiko o koya, vinakata o koya ka display taka tiko o koya eso na mataqali iyaloyalo vaka oqo. Okay? Sa vaka e yali kina na ka vakayalodina. Cava na ka vakayalo me teivaki ki na lomadra o ira era vinakata mera vaqara na Kalou? Sa yali, sa sega ni tale ka e vakabibitaka e loma ni lotu. Dua na taro neitou bose vakarau tiko ga neitou valenilotu. A cava mada e dau vala kina na majiga, e vaqarai na majiga ka vakayalo se vakayasavi kina na soli ka kei na vakacakacaka levu? Au tavia sauma, ko dou vakayasava mo dou talatala veivuke me sauma ki vei kemudou, ko au sa oti au talatala veivuke Davuilevu. Cava mada na ka vakayalo meda vaqara? Ya na bolebole levu tiko na gauna oqo. Ka vakayalo meda vaqara me tauyavu kina, maroroi kina na ka e vakatokai tiko na lotu Wesele vakataki koya. Me kakua ni teivaki wale ga ena soso vakaviti, me teivaki ki na lomamuni, ki na nomuni bula. Au tiko voli mai Brisbane. Lomadonu kei Brisbane. Sa convertaki e dua na tou valenilotu na lotu Presbyterian, dua na tamani valedanisi rairai vinaka. Lomadonu kei Brisbane. Au tiko mai Sydney. Vakatale ga kina. Takoso mai Christchurch, Christchurch vinaka ratou sega ni convertaka me cava? Me valedanisi. Ratou cakava ratou rua na ka. Dua, museum, kena ikarua, ratou cakava me valenikana. Lala na valenilotu. Lai veisiko vei iratou mai Picton, mai cake. Au tarogi iratou na valenilotu cava dou tiko kina, tukuna talatala, keitou lotu tiko dua na ivavakoso, sa toka sara tu ga kina o koya e gone duadua, sa yabaki 72. Au kaya, kusa qou tagane, gone ni Beqa. Vakaukauwa ni oti ga qori kai Palagi qori sa mudou valenilotu. Sa toso mai tiko, na draki ya sa toso mai vei kedatou. Ia kevaka eda sega ni veisusu vakavinaka, meda teivaka tiko na ka e vakabauta, na ka e vakatokai na lotu dina, na lotu veiwekani, noda veiwekani vata kei na Kalou. Teivaka ki na lomadra kei na yalodra. O ira era veisosomitaki ni mataka, au sega ni kurabuitaka ni na tubu e dua na kawa ena 50, 100 na yabaki mai qori, na volitaka na valenilotu na Centenary. Ia dou sa yali yani kina o kemudou na tiko qo. Dou kua ni leqataka. O ratou na qai volivolitaki o ratou qo. Vunautaka vei ratou mai, vakaitavi vei ratou na valenilotu mai Moraia, mai Christchurch. Cavuta toka na italatala Peni Tikoinaka. Jale, na valenilotu qo, e property qo e 2.8 million. Na saka. Au cavuta vei iratou na vosa ga. Ni oti ga mai na kena siga koya, keitou siro ga mai. Au raica e dua na valenilotu ni sa volitaki. Selling. Matai ni gauna meu raica kina e dua na valenilotu me volitaki. Matai ni gauna meu raica kina me sa volitaki e dua na valenilotu. Au sa cavuta vei iratou, dou qarauna vakavinaka na ivavakoso qo. Kevaka dou sega ni teivaka tiko na lotu dina. Okay? Teivaka tiko na lotu dina, lotu vakayalo, lotu vakaidina. Nodra bula o ratou na ilawalawa oqo, dua tiko na gone tiko ya, makubuqu o Samu. Okay? Ena vuki o Samu ena gauna sa ka levu mai kina me na volitaka na nomudou 2.8 milioni. Samu qou tagane, ni ko sa volitaki ne, qiri yani ki vei tua me kada mai, taura mai wasea na silini. Yaco, ena yaco dina. Ena yaco na ka koya. Ia meda sa namaka tiko ya. Kevaka eda sega ni cakava tiko, meda cakava tiko na cakacaka ni veivakabulabulataki vakayalo. Cakava tiko na cakacaka ni veivakabulabulataki vakayalo. Cakava tiko na cakacaka ni kena teivaki tiko na cava na vakabauti Kalou dina. Ena yaco na gauna era tu kina na gone mai muri. Na sega ni maroroya na veika eda sa vakamareqeta, na veika eda tutu vakarau ena gauna edaidai. Tamata me tamata yalo savasava. Ama yalo re. Ele. E? Tamata me tamata yalo savasava. Savasava na yalomu, savasava nomu rai. Sa savasava ga nomu rai, savasava nomu vakanananu, sa savasava nomu vakanananu, savasava ligamu, savasava drakamu, savasava meca taucoko ga. Ia ni sa piaci mai e lomamu, sa na piaci taucoko ga nomu bula. Ni sa butobuto rawa na nomu bula, sa na vakaevei na kena butobuto ya? Kena ikarua, ke dua na ka me na vakabula na vanua ko Isireli, oqo na ka e tutuva tiko, cava tiko a puki, me so na dauniveiliutaki vinaka. Good leaders. Sega ga ni vaqara Isireli so na tamata yalo savasava. So na dauniveiliutaki vinaka. Ia me ra veiliutaki na tamata ni veiqaravi. Au cavuta tiko mai cake, sa fail na system vakabete, sa fail tale ga na system vakatui, fail tale ga na system vakaparofita. Qai laki wilika na vola i Jeremaia. Dou lasa toka na volavola i Jeremaia. Sa complain na Kalou ko Jiova ki vei Jeremaia. Jeremaia, kaya mada ki vei iratou a lala parofita iqori, ko cei mada ka talai iratou tiko? Dau vosa e liu na Kalou ki vei iratou na parofita, o ratou na parofita, o ratou sa qai carry the message, e? Taura rawa. Okay? A qai vaqo, kaya mada vei iratou, o cei talai iratou? A vosa i cei eratou lai kaya tiko? Sa dua levu ni ka eratou laki daina tiko. E kaya na Kalou ni ka oqo. Ia sega, au sega ni talai iratou. Okay? O cei talai iratou tiko? Aha, ko ratou ga, nodratou message ga vakataki iratou. Ia kaya vei iratou, sega ni koya oqori. Eratou na kauta mai na mate. Kauta mai na leqa. Ia na utu ni ka eda vagolei keda saka tiko, kemuni na wekaqu, ke dua na ka me vaqarai, eda susu veiliutaki vinaka na noda bula. Kaya vei au, vinakata me vakadabera donu toka na cakacaka oqo, kevaka e dua na ka me basika kina na cakacaka na nona veivakarautaki na Kalou ki vei keda. Ia me buli so na dua na veiliutaki vinaka. Noda ivavakoso, loma ni lotu, noda vuvale, da susu dua na veiliutaki vinaka. Okay? Tama vata kei tina rau sarava toka ga. O ira na gone ra sarava toka ga noda ivukivuki. Sarava toka ga, macawa ni tama, macawa oqo, sa keitou kaciva ga neitou valenilotu. E, talatala, cava na ka me caka? Kua ni dua tale na program me caka. Tama, volata taucoko nomuni lotu, taucoko nomuni veivalevale. Qiri ga lali, vala lotu. Decentralize mada yani, lako mada yani ki nomuni veivalevale. Dou laki volata mada yani nomuni lotu. Caka mada mai vakavinaka. Tekivu mada mai vale, tekivu mai vale, tekivu mai vale. E? Baleta na ka ga era sarava tiko na gone mai vale, oya tale ga na ka era laki bulataka na gauna era lai vakavuvale kina. Era sarava toka ga na ivukivuki nei na, ni sa levu ga na vakatoqo nei na, a ka tale ga era na kauta tiko. Keitou toka voli mai Sopu Park, kemudou. So tamata taubale tu ga, taubale cake, taubale sobu, sa vakatu ga matana. Ule. Au noqu masu me na vukei keda na Turaga, vakararamataki keda. Vukea na noda bula, noda sarava na cakacaka loloma e vinakata na Kalou ki vei keda. Au tinia ki vei keda na mataka edaidai. Ka kece oqo e rawa ga kevaka eda sa yalo bolebole rawa na tamata vakabauta Kalou. Okay? Au raica tu na bula nei Apakuki, tautauvata tu kei na bula nei Ilaija. Elijah versus 800 prophets and prophetess. Tu duadua. So na gauna eda na tu duadua. Ia meda tamata yalo bolebole, eda valataka na ka dina. Okay? Ni dau kaci, dau vakawilika tiko na vola nei na Matanitu, Matanitu na kena wase 18. Na gauna e masu kina ko Ilaija, e yavavala. Oti ga mai na masu, cauravou, lako mada laki raica na cava na ka sa raica, sega ni raica. Sega ni raica kina e dua na ka. Okay, lako tale, vakavitu, cava ka sa raica? Au sa raica ena matasawa ni sa vaka mai e dua na nogo, sa vaka mai e dua na qaqa liga. Right, set, cici. Kaya vei Api, sa vakarau tau mai na uca. Masu na tamata vakabauti Kalou. Vaqaqara na tamata vakabauti Kalou, tu vakadua ko vuravura. Cava na ka sa sega ni vakabasika tiko kina vei keda ya? Cava na vuna sa yali kina vei keda na kaukauwa ya? Keda na lewe ni lotu Wesele na gauna oqo, meda masu me tu vakadua na kaukauwa kei vuravura. A volai ni dra mai ya meda na levu ni masu. Ta yaco rawa na noda masu. Sa vaka tale ga e flop, e? So na masu na gauna oqo keitou sa veicaqeta kina ga i ra qo. Vakasamataka na gauna ni vakacabati rokete. Kevaka e set vinaka tiko na nomu cava? Ko na ka koya tiko i loma, ko me fuse, na kada cake vakadodonu nomu rokete. Fu, kada cake sara cake. Gone sa viavia yauta kina nomu pauta, a nomu rokete na vaga vakai. Yauta, e? So noda masu sa viavia yauta tale tu ga, e? Kece koya tiko e yasamu de lako yauta tiko nona masu. Kakua ni yauta na masu. Pekitaki vakavinaka na masu, charge vakavinaka. Vuka cake na nomu masu me vuka vua na Kalou. Dau tu vakadua na kaukauwa kece ga i vuravura. Ni da sa masu, na vakabauta, na tamata vakabauti Kalou. Tu vakadua. Mataka edaidai, eda na vakaivotavota ena gauna. Eda na vakaivotavota ka da na vakananuma kina. Nona masu e dua na turaga. Tu vakadua kina ko vuravura. Vola itukutukutaka ko vuravura na veika ka cakava. Nona mai cabo bula ena vukumu kei na vukuqu. Ke dua na turaga yalo bolebole me qai biligi me tu duadua tu ko na bula oqo, bula nei Jisu Karisito. Ko eda na vakarau vakaivotavota ena yagona kei na nona dra ena mataka edaidai. Ke dua meda vuli kina, vuli mai vua. Ke dua meda na rai kina, rai ki vua. Ke dua meda na vakanuinui kina, vakanuinui ki vua. Baleta o koya sa tekivuna, o koya sa sauma tale ga na noda vakabauta. Cavuta o koya, bera ni dou curumi vuravura, dou na sotava na dredre. Ia dou vakacegu, au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa vei keimami edaidai. Vakaivotavota keimami na vakaivotavota kina ena yagomuni kei na nomuni dra ena siga levu nikua. Turaga Jisu, keimami sa gadrevi kemuni. Ni vakabulabulataka tale mada na yalo i keimami. Keimami kunea kina na vakacegu sa vu mai vei kemuni. Cuva ka masu ena yacamuni ga Jisu, neimami Turaga kei neimami iVakabula.